Selo re santse re nyake pudi gomme re tle re tlhapišwe ka pudi eo. Ge re lebeletse be go ne dipudi ka molapeng. Dipudi tseo after ge ba fetse re botsa gore re swantse re tle re tlhape be re lebeletse engwe mo go tsona gore re tlo tšea yona and then ra tle ra tlhapa ka yona gomme and then ka gore ke kgolenyana moo go nyaka senamela ene re lebane re tle re kokotletse gore re ka se hlakantšhe gore re lekantšhe transporto re be re bue re lekantšhe ye ba inyaka mona pudi tšela ba dutsitše ka moka ga tsona go hloka le teng o šetse mmutele fela ka lapeng. Sepedi se re ngwana wo a salleng o hwela thareng pitšaše ya kgaba-kgaba ka gare ga yona re inolla lenanego la tharollo ya mathata leo le tlago wena la bobedi le la bone go tloga ka ire ya senyane manthapama gomme re go swaretšitše. Ke a dumedisa batheeletši ba MCRS nna ke nna Hlokaina go tswa lefatsheng la Mmanapiane. Ka mo ke ngwetše ka gare ga fase la Mmanapiane ka gare ga lapa le ke nyetšweng ka gare ga lona mmatswala ka le ena a nyetšweng ka gare ga lona ba mo nyaletšeng lapa a go bophelo re tsenetše ke sera ka lapeng. Sera se re tsenetšeng bana ba mmatswala ka o na le thari e le gore e ka ba 10 mara ka moka ga bona go šetše 6 ka lapeng ba bang ba tswele ka gae ba bang ba dula dirumong ba bang ba boetše ga bomma go bona ba le ba tsweleng ka gae bophelo ba bona ge ba bo hlalosa bo tsamaya gabotse. Ke na le mogala wa ka ke nka dingala mogala wa ka mogolo gore sera se ke ile ka bona gore sa ntshwenya ke ile ge ke ntse ke bona gore ke a tshwenyega ka se hlalose mara yena ke ena re ga ya go hlola mo a hlolang ka mo ntlong ya badimo a bona re go na le bothata a mputša re gane bothata ke eng ka re ai nna bothata go na le selo a ke robale bošego sera seo ke a dumela gore se a le nna ka digwareng ka baka la gore ge ke swantse ke digwareng le mogala baka ke a kwata ene ke kwata ga kudu mo le gore nka tswa ka mogare ga kamora ka go robala ka kua le mogekolo go ba ka go robala le bana bophelo a bo gona tšhelete ra e tshwara mara gore re dirang ka yona a re tsebe re na le dimpia ka gae dimpia tšela batho ka moka di a re tseba le ba ile gore ke bo makhelwane di a ba tseba a di ba go bule le yena mohlemihle wa boa mara ge go tsena yena go na le mpia le gore ya kwata e mo dumela gore kore o ka re ka moloma ga a swantse a tsene ka ngwakong gore o tsena a swere sa go betha mpia ela so ke yona ntho re ileng ra bona gore o na le bothata gore le yena ntho e ntshwenyang le yena ya motshwenya. Nna ke nna matswala mme o a sa tsong go bolela gone jwale ke ngwetši yaka ka mo gae ka mo a re ne bophelo bo bokaone go ne le tlhakatlhakano go ne le mpherefere go ne le mpia ya pholo ile ya re ile mafikong ya fetša o ka re matšatši a mabedi ga e boa mo mpiela e gobetše mo sethong sa bonna ra no re aowa ka gore e tswa basading kore e tla fola a wampiela ga e fole go fitlhelela le gone jwale e bonetše kgwedi sa ruri e tšholola madi ka molapeng ya rothetša ebile ke ngwago a e fole ene jwale se sengwe gape mo leswiswing le ba reng re ne le leswiswi ba re boditše ka leswiswi jwale ba re go tloša leswiswi leo re swantse gore re nyake pudi gomme re tle re tlhapišwe ka pudi eo. Ge re lebeletse be go ne dipudi ka molapeng dipudi tseo after ge ba fetse re botsa gore re swantse re tle re tlhape be re lebeletse ye nngwe mo go tsona gore re tlo tšea yona and then ra tle ra tlhapa ka yona gomme and then ka gore ke kgolenyana moo go nyaka senamela ene re lebane re tle re kokotletše gore re ka se hlakantšhe gore re lekantšhe transporto re be re bue re lekantšhe ye ba inyaka mona pudi tšela ba dutsitše ka moka ga tsona go hloka le teng o šetše mmutele fela ka lapeng. Sepedi se re ngwana wo a salleng o hwela thareng pitšaše ya kgaba-kgaba ka gare ga yona re inolla lenanego la tharollo ya mathata leo le tlago wena la bobedi le la bone go tloga ka ire ya senyane manthapama gomme re go swaretšitše. Ke a dumedisa
batheeletši ba MCRS. Nna ke nna Hlokaina go tswa lefatsheng la Mmanapiane. Ka mo ke ngwetši ka gare ga fase la Mmanapiane, ka gare ga lapa le ke nyetšweng ka gare ga lona, mmatswala ka le ena a nyetšweng ka gare ga lona ba mo nyaletšeng lapa. A go bophelo re tsenetše ke sera ka lapeng. Sera seo se re tsenetšeng bana ba mmatswalaka o na le thari e le gore e ka ba 10, mara ka moka ga bona go šetše 6 ka lapeng. Ba bang ba tswele ka gae, ba bang ba dula dirumong, ba bang ba boetše ga bomma go bona. Ba le ba tsweleng ka gae bophelo ba bona ge ba bo hlalosa bo tsamaya gabotse. Ke na le mogala wa ka ke nka Dingala. Mogala wa ka mogolo gore sera se ke ile ka bona gore sa ntshwenya, ke ile ge ntse ke bona gore ke a tshwenyega ka se hlalose, mara yena ke ena re ga ya go hlola mo a hlolang ka mo ntlong ya badimo a bona gore go na le bothata. A mputša re gane bothata ke eng, ka re ai nna bothata go na le selo a ke robale bošego. Sera seo ke a dumela gore se a le nna ka digwareng, ka baka la gore ge ke swantse ke digwareng le mogala wa ka ke a kwata, ene ke kwata ga kudu mo le gore nka tswa ka mogare ga ka mora ka go robala ka kua le mokgekolo goba ka go robala le bana. Bophelo a bo gona, tšhelete ra e tshwara mara gore dirang ka yona a re tsebe. Re na le dimpia ka gae, dimpia tsela batho ka moka di a re tseba, le ba ile gore ke bo makhelwane di a ba tseba, a di ba go bule le ena mohlenghle wa boa. Mara ge go tsena yena go na le mpia e le gore ya kwata e mo dumela gore kore o ka re ka moloma ga a swantse a tsene ka ngwakong, gore o tsena a swere sa go betha mpia ele. So ke yona ntho re ileng ra bona gore o na le bothata gore le ena ntho e ntshwenyang le ena ya motshwenya. Nna ke nna matswala mme o a sa tsweng go bolela gone jwale ke ngwetši yaka. Ka mo gae ka mo a re ne bophelo bo bokaone, go ne le tlhakatlhakano, go ne le mpherefere. A re live le tlakaleng la Facebook la Dr. Moremi. Ge o ka tsena gona fa le go Dr. Moremi ke moka o tla bona ka moka tšeo di diragalago ka gare ga moago kgoparra wa MCRS Media House. Ntle le go senya nako ke ya ka mona go Professor Moremi ke mo fe sebaka se atamiše motheletše go lela kgauswi mo a ka beng a re theleditše a le gona. Professor malome ka kapa a ke go tame ka mafateng a matelele magoši a gaborena re a le dumediša batseta ka moka ba mošate mmogo le setšhaba. Re a le tama ba gešo ba bušang ke magoši le dikgošigadi, ke dumediša baruti ba profeta, ke dumediša mangaka setšo ka kua ba ba šomang ka kua meberekong ya go fapana di-department ka moka mmogo ba gešo, ke dumediša le ba bagolo ba etapele ba go fapana mmogo le ba mekgatlo. Re a le tama ke le morogo ka batheeletši ba Motse Community Radio Station ka kua dikgokaganyong tša leago ka Facebook. Ke a le dumediša, ga ke dumediše bašomi ba re šomago le bona, ke bolela ka abuti Laki, ke abuti Kenny, abuti Malefo mmogo le malome ka kapa. Ke a le dumediša mmogo le balli ba rena ba letšatši ba lekgono, ke re madumešiao go bona bošegong ba lekgono malome ka kapa. Re a leboga Professor Madume, re amogetše ka diatla tše pedi mongaka Madume a borutho. Re a lebogahle Madume a hlompho, re a lebogahle gomme ntle le go senya sebaka Prof ke tlo no kitimela gona ka fale ke tlo kgopela gore le ntukišetšeng le kopelwana lewe le ba feng lona ka lete ba no dumediša motheletši no ba gore thobela batheletši ba Motse Community Radio, thobela batheletši ba Motse Community Radio, thobela batheletši ba Motse Community Radio. Ga re bolele kudu, ga re bolele selo batheletši eno ba Madume fela ga joale mma go rena re ke dumeiše batheeletši ba MCRS. Ke a leboga. Re a lebogahle kgaetšedi a rena ka fawe re ke theletše ke dumediša ngwanešo, ke dumediša batheeletši ba Motse Community ke yona ngwanaka fetela ka kua go a botse ka fale tata go rena ke dumediša batheeletši ba Motse Community Radio Station. mma go rena ka fale Ke a le dumediša batheeletši ba Community Radio Station. re a leboga marafa batho ba itheletša radio ka re lephala kuo o le phadile nke re fa di maraka nke bja wa a le go dingwana ka di maraka
ga gone molato prof a ke tsebe mongaka gore pele re ka ya ka fale pele re ka ya ka fale go bona gore ba ye gore fegolela se borala ka baka la gore ge ile mampia ona a lapile melala professor ga ke tsebe gore na gona le seo le karata go se fetišana se nka ratang go se fetiša se se sona malome ka kapa a ke bolele gore balwetši ka moka ba banyakang ke ne kgopela gore ba tsogele forogo di-december so ke ne mabakanyana mantšhinyana ene o kry ba etla balwetši ba ka ba ntlhoka mara ka lebaka la gore re banna re a bušwa mokgekolo ka kua gae o nkgalemile kudu a re moroka go nyaka gore nkotši e nako gago o efe balwetši mabaka mangwe fele bo efa rena re go phethela ona ka bona gore no o bolela nnete so se ke se tshepišang batheeletši ke se tshepišang balwetši ba rena ba ka mola gae ke gore dilo ka moka re tlo di lokiša di tlo ba gabotse ke tlo ba fa le number e right ye e leng gore ba tlo buka mo go yona and then ba kgona go ka thušega se ke se kgopelang gore ba sware di-appointment tša bona nako tša bona cause no re bereka ka di-appointment ke December batho ba tswa kgole re lela re se ke ra ba jikiša ye ke e kgopelang kudu ke perekišano ba gešo mmereko ba bona gore ba o montšhi ka kua ga moremi so ke ne go šomišana le monna wa bitswang Ngobeni ba batlang ka gae ge ba sankgwetše ba kgwetša Ngobeni ke kgopela gore ge ba fetša go consulta ba šie di-number late ba mfounele and then nka no tšwetša pele consultation ya bona mo founung and then ra bona gore dira jwang so ke molaetšo bohlokwa ke nyakang go šia mara balwetši ka moka ke gona December e ga ke tswalele ke tlo le thuša ba le hlokang thušo ka moka re boletše re beile gabotse le mmaka kua gae o tlatle a etla a le fa ditaba ka moka semmušo gore re bereka jwang ke lebogile kudu malome ka kapa ke ne nneta gore re ka thoma ba le ra tsena ditabeng ra thuša balli ba rena ra kwa sello sa bona se se ba tlošitšeng ka magaeng se ba gapeleditšeng gore ba tle mo gobane mo ba tlilo nyaka thušo fela ka ge ba le mo se ke se kgopelang ke nnete phurulla dipelo go bolela gore ba nyaka thušo e jwang motheeletši wa leng ga ya tseba gore ba thuša kang ba kgona go tloga mo ba kry-ile thušo ka lebaka la gore ne bothata ba gore batho ge ba le ka mo ga ba bolele nnete ba thoma go bolela nnete mola go tšhaya nako a rena e šetse e le nyane o kry e le boma 25 minutes to 12 so re kgopela gore ba gešo di tloga le no tloga ka nnete and then ra kgona gore ge re le mara bona gore tšhemo re le maefe ke a leboga prof ke a leboga ke nagana gore ke boletše le lena ne se ke ratang go tlatša polelo ya prof ka sona ke gore wa bona ge o ka re o ya docteng wa fihla wa re kopa ke tlhogo e le gore o bolaya ke loto doctor e tlo alafa loto le sa openg mara hlogo ya tšwela pele ya opa and then ke mo o tlo kwa motho a senya dingaka maina a senya di doctor maina gore ke kgala a sepela a sa hwetše thušo ganeng lebaka la gore a se ka hwetša thušo ko gore ga bolele nnete mathata a mohuto magagešo re kopana le ona gantši mo e leng gore motho wa tsa o tla potapota jwale ke se re sa se kgopeleng go lena magagešo se re se kgopela go lena fela ke gore ka mo re a lokologa a go ne motho a tlo bethang o mongwe a go ne motho a tlo hlapaolang o mongwe o no bolela nnete pha o lokologile o sa tšhabe selo gore o tlo kgone go hwetša thušo ya maleba kgaetšedi ya rena ke tla ka mo go wena ka fawe ke go fe sebaka nke o di thome o tatologele tsona o tatologele tsona re ko go leboge ntate ka kapa le ntate Dr. Prof Moremi nna ke tlhoka ina ke rata go hlalosa ka mogolo gore bophelo ka gona ka lapeng ke ile pele ke tlo thoma ke theeletša lenanego le la MCRS pitšentše kgolo ka kwa maele a mantši ka kwa gore thušo re ka e humana ka boleišana le mmatswala ka gore o ka ba jwang ke ngwalle pitšentše kgolo o ile a dumelelana le nna bothata bo re kopanang le bona ka lapeng go na le sera ka lapeng ka baka la gore re tsamaile mo re tsamayang gona ba nophile ba re botša ka sera se se leng ka lapeng ene nnete sera seo ke a dumela gore se gona ka baka la gore bophelo wa ka sale ke thoma go dula ka mola gare ga lapa lela ke nyetsweng ka re ga lona
botlhakatlhakane a bo sa le ka mogolo gore be ke sa dule ka mo lapeng leo sera seo ke nagana gore ke sera se le gore se ntlhafišetša bophelo ebile se ntlhafišetša le lenyalo ka baka la gore ga bja lenyalo la ka a go sa le bose mokgalabe wa ka ke motho le gore o ne o phela a le madileng mola e leng ka dingala ya ntshwenya taba eo sera se go ya ka mmono wa ka le go kwešiša ga ka ke nagana gore sera se se iphepa ka nna ka digwara bošego ka baka la gore ge mogala ba ka thomanya ka digwara ke kwataga kudu mo le gore a ke tsebe kore ge ke mo lebelela ke a tenego ka re nka tswa ka re ga ka mora le ena tšatši le ngwe ilampotša re wena ka mogolo gore o dira ka gona ke a sola gore ga botse o ka rona le bothata a tlampotša a etswa ka gare ga ntlwana badima nrela re nthwela ke beng ke go botša yona ashi ke bone selo gore go na le bothata mo go wena so ka re go yena ka re ka baka la gore o leng ka dingala o ka nthuša jwang o lekile mogala wa modimo gore wa nthuša e fela thušo mo go nna a ke e bone a ke nyake go bolela maaka a ke e bone nako ntšentšhi ge ke dutše ka re ga tenyaka ke ko ka re go na le selo sa sepele ka baka la gore tšatši le lenkile ge ke thoma go ekwa yona ntheo ka tsamaya ka tleliniking ka ipotsa gore mohlomong ka nobe ke le mmeleng ge ke fihla tleliniking ba ntatsolela gore a go jwao ke mo ke boneng gore go na le bothata ene bothata bo bongwe bo bo leng ka lapeng a go kwano a e gona ka baka la gore nna ke makoti ka re ga lapa matswala ka le ena ke makoti ka re ga lapa o nyaletšwe lapa o na le thari e dirang lesome ka re ga thari eo a go kwanwe a gone kwano ba bangwe ba boledišane ene nna ke ba bolediša ka moka so ntho e nkweša botlhoko gore ke tšhaba gore ge ke dutse le o mongwe o tla re bolela ka o mongwe ke dutse le o mongwe o tla re bolela ka o mongwe so ke bothata bo re neng le bona ka re ga lapa ke a leboga Maloba ge ke bolela le wena kgaetšedi ya ka o boletše ka go hloka dipereko ga bana ba mme and then go na le ba bangwe ba e leng gore ba tšwele ka gae ba dula dirumong and then ge ba fetša go tšwa maphelo a bona o ka re a fetogile ke nnete ga ka kantaba e ke bolelago ke nnete ntate ka kapa go na le bana ba mmatswala ka ba ile gore ba tšwele ka lapeng o ka re ke ba bane bana ba tšweleng ka re ga lapa o mongwe magweng ke motho le gore a re tsebe gore magweng o dira a ke re nna a ke tsebe mohlomong ka baka la gore o ne ile go bolela le mmage mohlomong nna a nke a etla gae a se motho wa go tla gae go na le wa tšweleng ka re ga lapa o dula gona mo nageng mo re dulang gona o dula roomong wa yena dipereko di a mo berekela a go nako o ka re ngwa ema a bereke and then go na le ragadi wa bana ba ka le ena o dula metseng mo a ile gore a ntšhetšwa selo le ena dipereko nako nngwe ya mmerekela and then go na le rangwane wa bana ba ka wa mafelelo le ena ga a gona ka lapeng o dula ga kokwage ga a tlile gae ga a dule tekano ya beke tše pedi o šetša a boetše morago ga kokwage ga a le ga kokwage dipereko di a motsogela ene ka re ga lapa nnete ke nnete tšhelete ra e tshwara mara ga re bone gore re dirang ka yona ramogolo wa bana ba ka o ke neng le ena go ntšwale ka mo kgašong dipereko tša gage ke tše botse ke tshepa gore le ena o tla ipolelela mara ge e le tšhelete awa nna re bone gore re dirang ka yona ene sale ke dula ka molare ga lapa lela a ke nyaka go bolela maaka since 2019 a zanke ka bereka ene ntho eo ga e ntshwara ga botse ka baka la gore before ke dula ka molare ga lapa ne ke dula magweng dipereko be di mperekela dilo tša ka ne di tsamaya ga botse until ke tla gae so ke ntho e le gore ya ntshwenya mo moyeng so o nagana gore go nyalana le monna wa gago go go tlišeditše madimabe ke nagana ka mokgong nke o iše ka kua go koko ka kua ke motswadi a kere ke mmatswala ke mmatswalago
re a leboga ke tsona tše magagesho e le go gore re lebagana le tsona lekgono mme lebaka la gore ke tle ka go wena o hlogo ya lapa lela o motswadi wa bana ba go bolelwago ka bona fa sebata se go bolelwago ka sona mo se ka gare ga lapa la gago polelo tše makoti a di boletšeng ka moka ga tsona o ka rata go tlaletša ka go reng mohlomong go ne le tše e leng gore yena ga a di tsebe di diregile before yena a fitlha ka lapeng la gago tše dintšha tsona di diregile a ntše a le gona di direga a ntše a le gona and then ga se batla bana ba bangwe ba bona ba bagolo bentše ba bereka jwale gannyane ba feletše ke mebereko ebile ba dutše gae and then a gone se re phelang ka sona then gore go ne le sera ka nnete se gona ka gore go phele go ne le lešata ka mo gare ga lapa ga go kwanwe go phelo go omanwa ge e le ntwa ya matsogo yona a senke ya ba gona mara ya molomo yona mehle e no dule le gona and then se se leng gona ge o ke re ke a ba kgalema wane le phošo ge ke re ke a mo kgalema ba njela bogale ebile a ba nyako go kwa selo kore ba ntšea jwale ka pampiri a ba ntše jwale ka motswadi and ntwe le nna e nkweša bohloko ka bane ke ba belege ke bana ba 10 and then ke bašimane ba 8 le banyana ba 2 jwale banyana ba le bona ba tswile ka lapeng o mogolo o tswile ka lapeng ke faten set a gone se se ntšhitšweng go tloga o nyalelwa lapa mme ka lapeng leo o nyaletšwego lapa go lona taba ya gore go na le sebata kapa go ka be go ne le sebata ka mo gae o thomile go e lemoga ka ngwaga mang ngwaga gona a ko tsebe mara ke kgale ka gobane dintwe e tlogedišitše bana sekolo ka moka ga bona ba tsene e ba fihla mo secondary ba tsena 2 years ba tlogela o mongwe a latela a tloga primary 2 years 3 years wa tlogela ka ntle le lebaka jwale ka motswadi o ile ge o itswa ba go botša gore sebata se se tlile jwang ka lapeng la gago se nyaka eng a ba mpotša gore se tlile jwang mara ba re se bereka ka rena and then se re direla leswiswi le nna ka mokgwa makoti a bolela le nna go nna se dira gona ka ona mokgwa le a tswa go consulta ba le botša gore go ne le sebata ka mo gae ba se le botše gore se tlile ka mokgwa mohuta mang a ba re botša motho le beng le ile ko go yena o ile solution ya sebata se ke eng ga le botša gore se tswe ka mo gae ka mo go nyakega eng awa ba ile ba re santse gore re hlape re ne le leswiswi and then go tswa ga sona a ba re botsa gore ba tla kgona go sentšha jwale o ile a le hlapiša o mongwe o ile a re hlapiša and then wa morago o ile a re botsa ka lona leswiswi lona leo and then a re botsa gore santse gore re nyake pudi gomme re tle re hlape bana ba ka moka ga bona jwale ge re lebeletse gore re santse re tle re hlape be go ne le dipudi ka molapeng then re lebeletse gore go ne le engwe e re tlo e tšeang ra o hlapa ka yona jwale then go ya koo ka gore ke kgolenyana be re santse re nyake senamela seo santse re kgomaganye pele then e re fetse go kgomaganya re tle re kgomaganye ye a inyakang jwale ka gore ga re bereke a gone wa berekang ge re sa re re tologa mane wa mohuto dipudi tšela ba di utswa ka moka ga tsona jwale re tlabegile ko re bile le maatla a re ne le ona ke ka baka le re tlileng mo re tlo kgopelang thušo and se sengwe gape go ne le mpia ka mo lapeng mpia eo ke ya pholo mara e bona lehlapo mapele mpia ye o bolela ka mpia e re tsebang ka moka ke ya pholo e fela e bona lehlapo la mpia ke le jwang matswala le rena re maketse ka gobane ke pholo a kere and then e tsamaile a ya ditshadi ge ile ditshadi mola
ya fetša o ka re letšatši o re a mabedi ge e tlo o tla mo e tlile e gobetše mo sethong sa bonna jwale ra tšea gore awa e gobetše e tla fola awa mpiaela a senke ya fola o ka re ke ngwaga wa bobedi gone jwale e ntše e rotha madi ka nako nngwe a tswa thata ka nako nngwe a no rota jwale a senke le nyaka go tseba gore mpia e ya go bona lehlapo ke lehlapo la eng le leng gona mo phoofolong ka gore sa le ke belega ke thoma go e kwa tabeng awa le rena re a makala and then ge re dutse ka mo lapeng re bolela e a tla e robala mo ke bone kgaitsedi a ka emisitše letsogo mone malefo thuša mo kgaitsedi nna letsogo le be ke le emisitše be ke nyaka go phošolola mmatswale mo a reng ka ga e ntwa e gona mare ya matsogo a sanke e ba gona bana ba gage ba kgona go lwa ka matsogo ka diatla wa e tseba tabewe e wa e tseba ile ya diagala le gona yena na se gona o jweleng ka mare ke ile ka mmotsa ke nagana gore a ka no be a lebetse ka baka la gore o na le lesogana a le gabotse mare sogana leo ge le ka tswa gone tšatši le le kgona go tswa mosegare ka moka re se ke ra tseba gore o ile kae ga boa mantšibuana e ka ba mang goba mang o no thoma dintwa di a thoma ba ile ba swarana ka matso go ra gore e ka be e diregile ga tee kapa gabedi e diregile gabedi mmatswala a se gona mara go na le nngwe yena lesogana leo a ke tse gore nna ke re ne ke le makgweng ge ke tlo tla gae ke bona gore ga gabotse o ile a tshwara mmage ka matsogo a ba mmetha le ka stofo so ke mo re ileng ra bona gore motho ra mo kitimiša a tšhabela ka gare ga motse o mongwe ka kua motseng ola ba gana ka yena ya be le gore mmatswale wa go mmulela molato so police station ba mo tshwere mara o ka re dutse 1 day or 2 days ba montšha a boa so ga a boa o ka re a tšea certificate go mmage e le gore la matso mona a tšere pasa o itimeditše ga a boa a tšea certificate go mmage le sona a tsamaya re tse ra ya kae a se latla ge re bolela so ke motho mogolo a ne certificate a ne pasa ke motho wa go ba jwa monagano okay nke o ishe ka mo go abuti ka re ke leboge sebaka se le mphileng sona le nna ke tlhalosetše ke ditsebang jaaka mola lapeng la gešo borokwa bo gona go bolela nnete kwano yona ga e gona tše ba di boletseng motswadi ka di boletseng tša bo dimpša tša go tswa madi ra di tseba ra e makalela ebile ne šere tša decišena gore ne mpša e bolaiwe so ge re ne e bolaiwe mma gore na wa gana gore ne le tlabe le dira sebe mola e le gore mpša e re kgona go bona gore ne mana mpša e ya go ja ke ditlhong e ya gore ge batho ba bolela e ba mo kgausi e kwelele ditaba re tse gore ne after re boletse e dira eng mohlomong ge e le gore e romilwe ene nna ke motho e leng gore ne ke motho wa go bereka diatla ene mmereko ke go tseba ke dira mmereko mo botse ke kgona gore customer mpitse re go boledišana ka quotation everything mara mafelelong mmereko la sekwaka re le gore ko win o kry gore ne e ke tlo feta ka nako ngwe ne kgwetse le gore ne ba berekile batho ba bangwe and then mošimane a ntatelang ka molapeng nna ke nna go mathomo ka molapeng so mošimane a ntatelang ka molapeng ke motho le gore ne o ile a ba le ditseka tša gage ka baka la dikgobalo so tšhelete tša gage o ile a kgone go nyala mosadi nna ke nna o mogolo a seng ka nyala mosadi so ke senge ka nyala ka baka la go hloka saka ke ile ka lemoga gore ka molapeng ke thomo go se tšeelwe serious hlogong ka baka la maemo a nna ke leng go ona ke kwiša gore right motswadi aka ba ka nobele ena mohlomong ba mo dirise ba mo tšhomiša mara ke lebeletse gore ka re o tšea letlhakori la gore ne o right o kena then right o a right lebaka la gore ke bolela ka mokgokeng taba tše ntšhi na ke botsiwe ka molapeng go botsiwe wa ntatelang ka molapeng ke tle ke wena mpotsa ditaba a boditse ke motswadi wa ka ga gone ba le bona re ke tlile nna go bontšha gore ke o mogolo ka taba tša mohuto tše mara ka tše dintše e le gore na di tshwenye a wa go tswelela bona ke mathata re nne le ona ke ile ka re ke tsena mola gae mola go ne le mohlare ka montle mola ke fetile ka 3 step goba dikatsekatse tše pedi kore jaanong tlhaba letšhata mola tswetswetswe thušwa tlha mo fase ya tšhaba ja ke dimela kuno ke fitlhile ka gae ke tlhalositše le yona e ba makaditše
ge re sa fihla mo lapeng le ke sa le Pretoria nna be ke sa robala ka mo gae be ke re ke fihle gae ke robala ka masa dilo di tsamaya mo godimo ga masenke ke kore ntwa ntse ge e folwa ke ekwa ge e folga mara ge bo ena mela ke eko ke no go washe na meje e ke ba botsa ba re no ke digano nna re dula ka mo outline mafellong ba re ke digano tse le re di bapala mo mo masenke nna mara ke bona re dilo tsa se digano wa ile boroko ba sa ntshware bontshwara ka masa ge batho ba tsoga ge dilo tse di thoma ke tse PSM stock ke thuwe masenkeng ba bang ba bona nna ke ba ra setja ganne ke fila gore ne lotse a setse bona ba mpotsa mara ke tsona aowa tse ke dilo tsa bosheo re sepetse magamantši re nyaka thuso bathong gore ba no timula mollo ba o timi gore ba no timula so ba rena bo tima phitsi ora ga go nua le borokonyana bo ba gona mara seemo sona sa tswela pele ke fihla magweng like ke ya mmerekong ke kgona tsena mmerekong company ke thabele magwan thata ka re ke tseba mmereko go a lo go ya pele dilo di no hlaka-hlakane ka se ka tswa rua nke o ye ka mo go mme ka mo mme o ne le mpia ka ga gago mpia ye e dirile mohlolo o mongwe o mogolo wo e leng gore le wena e sa le o belegwa o thoma go o bona ya go tswa lehlapo ke aga go mpie ke aga nkane o gana ba e bolaya ka gore ke sehlola šiwe ya hlola ka lapeng hawa a ke gane ge ba e bolaya ke gana gore a sebe ba kwa selo ka yona and then ke ile ka re ge ba nyakišiša ka yona and then go a bolelwa gore e ne le mokgwa a se go bala moo ga ko e beile gona o a kgonang a ka ne a e bolaya mmagorena o hlalositše ka molomo wa gago ke go theeleditše le batheeletši ba go theeleditše wa re mpia ye e bona letlhapo ka re ke mathomo wa re ke mathomo o e bona taba yeo wa boa wa re mpia ye ke mpia ye e leng gore ge re dutse mo re bolela e atla ya dula mo e fela o re ge ba ka kwa se sengwe ka yona o emetše gore ba kweng ka yona ka baka la gore go ne le dilo tše pedi tše le wena monga yona di go tlabang e bona letlhapo ke phoofolo ge le bolela e dula mo e ya go bontšha gore e thieleditše ditaba tše le di bolelang ka mogae mara o gana gore ba e bolaye o re e kwang se sengwe pele ka yona o nyaka ba kwe sa go tshwana leng mmatswale ge ba ka re botsa gore ge e tswa lehlapo so go tla jwang gore e bone lehlapo ka baka la gore wena mmatswale mpia ye wa e bona shi tswa letlhapo e dia ntwe e senkeng e no tlwaelega wena jwale ka motswadi ya bana ba jwale ka mongalapa o emetše eng o sa tšunya ke go tseba gore na mpie ke ya nnete goba ke mpia mohutamang go tswa gona re a tswa gantši mara go bolela ka yona gona a senke ra bolela ka yona ene le ba re yang go bona a senke ba no bolela ka yona le bona o jwale wena go ne ntwe o e solang ka mpia ye ge o e lebeletse jwale ka motswadi ke a e sola jwale o emetše gore ba go botšeng ka gore wa e sola mmatswale ke eng ntwe o dumang o ka re ge ke tswile ba ka mpotša sa gore ka mpia ye then ka dumelela bana ba ba ka baebela ka baka la gore wa e sola then ge o e sola o reng o sa tlogele bana ba ba gago ba e bolaele gore wa e sola wena a wena be ke sa tsebege e le gore ke phošo ge ke re ba se ka e bolae ba sebe ba kwa mokgwa yone prof kabzeni mama ge le re ba kwe mokgwa wa yona ke mang a santše a kwe mokgwa yona wena mongwe yona o le gona ke mang ka ga e santše a ye go kwa gore mpia e ne bothata ka lebaka la gore wena mongwe yona wa e bona gore e ne bothata mama ke mang a santše a ye go kwa ke nna then why o sa tšo wa ya go kwa gore mpia e bothata ke eng ka gore bana ba re mpia e ne bothata ene le wena wa e bona gore mpia e ne bothata a wena o ba go rarega o raregile motswadi malome ka kapa nna ke netabana tše 7 ke no ba dipotšišo le gona godimo ga tšona di no sepela le maele
sa mathomo a ke tsene go molliwo ke tlo ya go koko ne bothata bo bogolo kudu go feta ba ka moka mama o lla ka mogala wa gago sa mathomo wena le mogalabe le palla go go robala go boeteng o kae mogalabe mogala bo shetse ke motho le gore ke motho a madila nna re ile re fitlha gae ra kry-a le gore madila o shetse a kwele madila ke tlo no re tsene gannyane godimo ga taba ya gago mama ge o ka bona o ne le monna ga ke e bolele so ke malapa mantši a ile go gore basadi ba rwele direng fela direng tše ke tša go thabiša batho mo strateng go bontšha gore mme o la o nyetše monna gage o gona mare fela basadi ba ne banna ge ba ba lebeletše sofa fela mare pelong tša bona ga ba gona lethabo ga le gona ga ba kgone go robala kuwete ga a kgone go dula fase a rera ditaba le monna wa gage ga a kgone go ka kry-a maele go tšwa go monna gage ge yana mathata a tsebe le mo santše a lle le gona ge re bolela ka go tsenela thobalano e nyaka batho ba ba neng le connection thokolosi e ya theka batho ba bantši kudu ba ba nyalaneng ba e leng gore ba palla ko go robala ko boeteng thokolosi e ya theka batho ba bantši ba ba nyalaneng ba ba pallang ke go robala ko boeteng taba ga go le mogalabe le ka itšea gannyane mara ke kgolo monna ga o ka bona šitše a tepa madila ga a santše a e ka kamoreng a emela gore ofisi robale ke bothata re ne le bona banna bao e lego gore furugu ba tšwa ba madišong ka 5 ba boa ba hlapa ba bogela story ge e thoma e re 11 ditaba di fedile a sa tse gore a ka bogelang o bala kuranta o emetše gore ofisi robale probleme mama banna re ne mathata a mantši kudu ge re tla gona mowe go ne banna ba e leng gore ba rata go tsenela taba ye mara o kry-a e le gore ba ba bietše mapheko ene jwale wena ka ge o le mama e le monna wa gago ke maekarabelo a gago a gore o mo thuše monna gago ba sa iphepe ka madila go feta ka mogogong ba la iphepang seo ke sešupo sa go bontšha gore mogalabo wa gago o go beetše moyeng ene a go beetše moyeng o ne le mathata a bonang o kare ga a lokišege taba ke gore rena batho ba baso nakong ye ntšhi re ne bothata ba gore ge re ba le mathata a re te kgomagantšhe le di-psychologist a re te kgomagantšhe le batho ba e leng gore ba ka re fa maele lenyalo la go hloka thobalano ga e sa le lenyalo la go hloka thobalano le ne le shata a le ne bophelo a le healthy because o gopole gore ge monna gago a etla go wena o mo kgorometša o ka fetša o mo riša diphoso a tsamaya go tsenela le bana ka ntle ene go sa fetša a e ba ka gare ga molato mogolo a swarela dilo tše di seng gona o kwa bohloko ga o tsebe gore ke eng e reng o mo kgorometše mara ge re thoma re bolela ka taba go tsenela ko boetee mama basadi ba re theeleditše banna ba re theeleditše thobalano e nyaka motho o neng connection le yena motho a ka se go iphepa ka madila a te phepa a tšea nako ga gae bja kua ga a boa ra tsena ka gae a napare o tla kgwatha mosadi le yena a ka se dumele gore wa bona tabeng ya lena ya thobalano a ke gane boloi bo gona mara le lena bobedi ga lena wena le monna le hloka counseling a ke rate monna wa gore ga a santše a re wa go etela mogekolo wa gage wa monyetšing a mo tsentšhitšeng ka gare ga kamera ya yena e ratang a ye go nwela mosadi jwala pele a ke e rate so ene a ke rate mosadi wa go ganetša mogalabo wa gage ka tšhemo ya gage gobane monna o tlo sepela ya go tsena ditšhemo tša batho ene ga ya go tsena ditšhemo tša batho re ya go mmakela gore a tsene ka gare ga melato so ntwa gare ga gago le yena e ka se tsoge e fedile gobane a le ne lethabo
go na le connection ya ge batho ba šetše ba tsenetše thobalano, and then ka morago ga thobalano go ne le dipoledišano, ene ka gare ga dipoledišano tšeo ke di aga metse dilo tšeo. Mara ge e le gore le tlo nyaka go aga motse wa lena, le bolela fela o mongwe e le gore o tukhuretše, o mongwe ga re kgwatha, o mongwe a sa dumele, thobalano ntwa mathomo e nyaka botlilini. Motho wa go nwa buala le wa go se nwe buala a ba kgonane, a ba kgone go robala mpeto moane unless le enwa le le ka moka. Ene jwala ge re tsena ka gare ga lenyalo kgaetšedi yaka, basadi ba bantši le banna ba bantši ba tšea gore ka mogare ga lenyalo re ya go kry-a dilo tše di botse fela. Batho a ba gopole gore ka gare ga lenyalo re ya go gahlana le boima, ene ka gare ga boima batho a ba nyake di-solution ba bantši gore ba tšwa bjang ka gare ga mathata ba leng ka gare ga ona. Nkwa ga botse gore ke reng o tsene ka gare ga lenyalo, o apere reng e botsiši e kgatlhišang fela, go bohlokwa gore e kgahle batho ba ka ntle, e palela ke go kgahle mong wa yona wa leng ka montlong. Monna a ganetšwe ka digwara, mara monna le yena swantše a tephe nako ya go tseba gore o swanetše go nwa neng, gore a le kgone go hlapa ka moka. Ge re bolela ka thobalano, re bolela ka batho ba neng le maikutlo a e leng gore ba tseba gore go kgwatha mokgekolo wa gago wa gore ke kgwatha mosadi yaka. Ge wena o ya go nwa nako ela o e tšeang, o ya go nwa, o ya go ria dilo tše ka moka, o e tla o kgoši ka gae, ke nako nkebe o e tšea o thuša mosadi ya gago dipitša mona, ke nako nkebe o e tšea le no dula ka moka moreng le bolela ditaba. Ke mo thobalano e tlo tlang gona, mara thobalano ya gore o mongwe a eku a tla kgoši a boa re mosadi o ka se dumele, and then re tlo boa re tlo blame boloi le mo boseng gona. O mosadi mama, monna gago re tlo mo thuša ka gore a fokotše go nwa. Jwala motho ga a nyaka go botlogela, re ka se re ne le taelo, bojwala bo nyaka maikemišetšo go motho. Re ne taelo ya go thuša motho gore tše dimpe tše ba mmerekileng ka tšona gore di mo tshwenye, di mo šetše morago, and then di tloge. Mara jwala bo nyaka motho a be le maikemišetšo. Ke ngaka ya setšo ye e leng gore ke ile ka ba ngwana, ke phetše bophelo ba ngwana, go bile le nako ya ka gore ke thabiše ka mokgwa madila, mara go fihlile nako gore ke bone gore mo ke swanetše ke ye go bereka mmereko wa badimo, ne nka se o bereke ke le gare ke enwa ka mokgwa ke nwang ka gona. Se ke se dirileng ke ile ka phetha ditaelo, ka fetša ka re jwala e re ke botlogele, gore ge lenyaka le kgone nkry ya mo gong jwale, gobane nkebe ke le mono, nkebe ke se gona, nkebe gong jwale ke nwele. Jwale mogalabu wa gago sa mathomo re santše mama o buše maikutlo a gago le yena. Monna a no tšwa ka kamoreng a no re ke a sepela ke sa banneng. Ge monna wa bona, ge motho a tsena ka gare ga lenyalo o swanetše go tseba gore mosadi o laelwa jwang. Mosadi ga a robala o robadišwa jwang, mosadi o swara bjalo ka lesea. Ge o thoma gore o tsena ka gare ga lenyalo, re ne le nneta gore o understanda ntongwe le yengwe ye yang go diriwa ka gare ga lenyalo. A o tsene le tšhomi ka gare ga lenyalo, o tsena le mosadi o e leng wa gago. Ge o le mosadi o tsena le monna o e leng wa gago ka gare ga lenyalo. Ge o e tšwa ka gae, khisa mosadi ya gago, swara, o ka se tšee letšatši ka moka le le baratani le sa swara-swarane. Ene ye nngwe ye e lego gore e bulelela dilo tše ke lešata. A ke nyake ke rapela ka mehla le ka matšatši, ke kgopela modimo gore a ke nyake gore ka le lengwe la matšatši ge ke nyaka go bolela le mosadi yaka, ke motšhabe mo e leng gore ke santše ke ye go nwa mabotlolo a mabedi pele, ke gona nka re nka bolela le yena. Ke nyaka gore ge ke nyaka go bolela le yena go ne nto e sa ntshwareng gabotse ke mmotše. Ene go na le tsela ya go bolela le mosadi wa gago, o ka se re o bolela le mosadi ya gago wa ba o ka re o bolela le tšhomi ya gago. So problem ya lena a le ne connection, ene ge go se ne connection go ka se be le thobalano, because mo go se neng connection go ra re di-feelings a di gona. Di-feelings di a kwa mama ka gare ga lenyalo. O gopole gore ge e le gore monna go nyala o ne 23 years, modimo go file gore o phela
bophelo bo e leng gore maybe o tshelela 100 ka kua bophelo ba gago ka moka o bo fetša o le ka gare ga lenyalo. So wena mogalabo wa gago le hloka counseling ye e leng gore a ke nyake go blame mmatswale go yona, a ke nyake go blame bana ba bo mogala wa gago go yona. Ke nyaka gore wena le mogalabo wa gago le tsebe gore lenyalane ene ka gare ga lenyalo le tsenetše go teketla not ditlaišego. Ke ditlaišego tše di leng ka gare ga tšona ke ditlaišego. Wa bona malome ka kapa ke nyaka go lemoša batho nto nngwe ge re tsena ka motho a tsenang ka gare ga lenyalo santše a tsena a understanda gore ka gare ga lenyalo re tsena kang. Go na le different ya ge batho ba no ba epapalla ba ratana mola ba se ba nyalana ka gare ga lenyalo. Mama a se phošo gore bo mama ba le gona o dule mo gausi le mogala wa gago o no mohaka sa le mohaka ne mogala wa gago ke gale wa bona gore le ka gare ga lenyalo le e leng gore di-feelings tša gona di hwile. So ge di-feelings di hwile there is no way thobalano e ka sebe gona. So re santse re di buše ene gore di boe wena le mogalabele santse le be le dipapadi tše di bang gona tša lena tša lethabo. Tabaši ye thata lapa la gabo le naga go ne bophelo se seng kgahlang o tlile le mmatswala gago. A go ne nto e thabišang monna go swana le gore mosadi wa gage a kwane le mmage fela ba kwane ka nnete. Mmatswale ka mokgwaleng ka gona mama ya gage tema o e bapadile. Mmatswale modimo mošegofaditše, mmatswale o go tlišeditše monna, o mo rutile go abula, go bolela, go ema, go sepela, a mo godiša go fihlelela nako ya gore a ba bone gore ke monna bua le santše a nyale mosadi. Mathata a leng mo go mama mo a nyaka wena le monna wa gago ka nako lena le ba bannyane le ba le mathata yena ba tšea maikarabelo bua le ka motswadi. Go tla mo o kgopele mmatswale ebile mmatswale ba go dumelle o tšere maikarabelo a mang a magolo kudu ene ke magato a mabotse gobane o aga lapa la gago, o aga lapa la mmatswale wa gago ka ge o boletše gore mmatswale gago le yena ke ngwetši ye e lego gore e fihlile ka gare ga malapa a batho wena le yena le ya swana. So bothata ba ka mola gae bo nyaka kalafi ene kalafi ka ge le re a butikeng ka dingala a ka se kgone moreko ga o ithekole ene wa bona lenanego le nna tšatši le lengwe ke a tekwa ke tlo tla mo lenanego le ke ntše ke le ngaka go ntšwa le ke lehlahla so ene ke boa buti ba tlong gore hlahla sa mathomo ga o le motho o swanetše o amogele gore ge o ne le mathata e ya bathong and then batho ba go thuše. Abuti go tla mo jwale ka ngaka ya setšo o e tla go nyakela lapa la geno thušo ka ge le re le a ema-ema ke magato a mang a bohlokwa kudu ene a e leng gore a bontšha gabotse gore le nyaka tšwelopele ka gare ga lapa. So ge re nyaka tšwelopele re santse re thuše le ba e lego gore ba ba phikile gore ba palle ko gore ba kry-e thušo. A re gopoleng gore ka gare ga lapa a se rena ka moka re ka swanang ka dikgopolo. Moleko o ka re ge o e tla o aparela monna gago ene wa moria gore a be kgole le go phetha ditaelo. Mme mpia wa e bona le lena le a e bona se mmotšang gore e tlogele a le tsebe gobaneng se se riagalang ka mogare ga lapa gone bothata. Ge o ka bona mpia e phela e bona kgwedi e le ya monna ke bothata ke semaka ntweo a e riege ntweo ene se ke se šupo sa go bontšha gore ka mogare ga lapa go ne ngwane ba mo tšereng lehlapo ba mmerekileng ka lona go ne le madi a berekang ene ge le ka se a hlokomele madi a tlo tšhologa mo godimo ga bana ba bašimenyana ba ka bolawa ka dithipa ba ka bolawa ka dithunya mme ke mmona emiša letsogo. Ke
ke rata o tlatsetša tabe ya gore ba ka bolayana ka gobane gona mo re tswang la mafelelo ba boletše ke ne le Makoti le monna gage lene le ramogolo wa bana ba gage ba re mo go lena bana ba bašimenyana go ne le o a nyakang go itšeela bophelo jale o ba botšiša mongaka ba re ke mang mogare ga rena a re a ke tsebe gore ke mang mara o gona o a tlong go te tekeletše ya go itekeletša koko go ka gona le kgonagalo e ntši a re gopoleng gore ka gare ga lapa le go na le noga ye ba boletšeng ka yona ene lapa le ba le romelang ka noga ke lapa le e leng gore bontši go ba le mahua go itekeletša ka gare ga lona gobane noga e a bofa e bua le ka thapo ka gare ga lapa ga e tla e tlela go bolaya gobane noga ka boyona ke sera a botišu re ke boele mo tabeng ya sera sa ka mogae ke ile ka tswa ke ya ka ntle le nna ke ya go lebelela gore go tsamayang ka mo lapeng ba ke sa dira sephiri le mme wa ka wa tseba be ra tla ka tšhelete ke kgolenyana mo ke ileng ka gona ke ile ka re ke fihla ba bampotse ba re ne ntho eo ke ntho e le gore nebele ya batswadi ba ka fao be ba te phediša ka yona jwale gone wale batswadi ba ntsha ba sa ba sa phela ne bana ka moka ba nyetse ste sa bile ba nyaka mosadi a gore ne ba monyalle lapa ka mola motseng ona jwale ba la ke ileng go bona ba bampotse ba re ne tlhakantšhang tšhelete nte le re dumeleleng re tleng re tle re kgopele banga ba nto gore ne re ntšhe ka molapeng tene re kgone le ba le bophelo bo right nto ileng ya pala ke taba tšhelete ka re tšhelete ka ga re tlhalositse gore ne tšhelete ga e dule ya tsebega tabeo ke ile ka boa le melaetšwa mohutu wa seng ka e tshwarela yona mme wa ka wa e tseba le bagešo ba e tseba gore ne ke ile ka tlhalosa ande noga e ntse ba re ne e tshwa ditšhelete furuge go tsogiwa mme wa ka ke yena wa go tsoga furugo right through because ba rekiša direnkeng ga a tsoga furugo kry-a dithubobo ditlhano dingeng ke nto e tshwang ke sebata se ka mo lapeng ka mo ande peleng ge be re sa e lemoge bana ne ba topela tšhelete tse go na le noga ye e tshwang tšhelete ka gare ga lapa ka lapeng ge o bona go na le noga ye e tshwang tšhelete ka gare ga lapa go ra gore ka mogare ga lapa go ne le wa ileng a tswa a ya go tšea phoofolo ye e leng gore ke ya noga e le ge a nyaka go ria tšhelete ka yona ka mogae jwale noga ya go swana le opa e ya bolaya because ya hlabelwa nna wala re tsebe gore go diragalang ka ona a ra botsa ke motho re tsene ka lapeng leo go ba le ditlhakatlhakano ste sa go tla ba le gore ne a go kwano ka gae le nna ke thomile ke sa ikele hlogong ke no bona re ka re batho ba ba itira mara ka kgona go bona gore no man mo a e sa le go itira setse ke latlhetse toulo ke lekile go kgalema ba ke lolele bona ke le ka gore ne ke kgaleme gore ne gane mara bophelo bo le bophelang ba mohuta ma aowa a great total a be ka no bona gore ne ke no e khomolela ge e ba late wa tswa ge e ba late wa tswa every day bile se le mmage se amogela le rena se re no amogetse okay ke rata go bolela ka yena o ke wa mafelelo mo go nna o tlogetše sekolo le yena a re tsore ka mabaka a mafeng re lekile go mo botša gore sekolo se bohlokwa a senke a re theletša o se tlogetše and then a thomo o tsamaya mesepelo e seang a loka go fitlhelela a ima ga a fetse o ima a se ke a tsamaya ditleliniki a se ke a pheta ditaelo re re ka mmotsa re re o swantse o ya tleliniking o swantse o pheta ditaelo a senke a re theletše go fitlhelela ge a tlo o belega ga a belega mola ebile bothata then a ya sepetela a belega ngwana a boa le ena wa mošimenyana re dutse le ena ka 3 months a mo tlogela a ntlogela le ena ke sokotse le ena ka 3 weeks ke sokotse le ena ngwanola ka sokola le ena a mo tlogetše ge re a tswa re a botšiša ba re ba mo diriša enao and then ga a bona ngwano a mmone bjale ka motho kore o mmona bjale ka phoofolo e nngwe o ka re a ka mo rathagantšha mo a mo ntšha di-piece then ngwanola ka madimabe o ile a fetša a hlokofetše after go hlokofela gantse re mmolokile re fetša go mmoloka then a thoma a sepela gape
after go boloka ngwanoo. Then mo re mmolokileng gona ke fedile ke ya ke ile o hlola gore go jwa ke kreile le gore dio tse re di beileng mo godimo tsa ngwano a di gona. Jwale ge ke botsisha ka tsona ba re go tlile batho ba babedi monna le mosadi ba tsere ngwanoo and then ba mo shumisha o no dula a lla ngwanoo a robala. And then re lekile go ka nyaka dilo tsa go mo robatsa ge re mmoloka ba re file ga re tsore go berekegile ba e re tswa ba re a robala. nke o e ka mo go Makote. o ne ke nyaka go phošolola mmatswale gare ebile 3 months a ya ba 3 months be le 3 weeks a tlogela ngwana a šala le mmatswale. Matswale ke motho le goreng o a tiphediša ka tše a di dirang ya ba gore o dula fase a sa kgona go tiphediša o hlokomela ngwana. And then ga ntse a hlokometše ngwana nna ka rela mmatswale ka re bale wa bona ka mokgwa go leng ka gona bana ba gago ke a ba rata le ena o ke a mo rata. Jwale ke bitša maphodisa ka baka la gore go apala go nento re ka itirang. Maphodisa a tlile ga a fihla ne le lephodisa la monna le la mosadi ge ba fihla ba mo kereye kore o na le kgang ye ngwe o ka se bolelele ena gabedi ga raro. So maphodisa le ga a fihla o wa monna a mmotša re gane wa o tlogela ngwana a ba le kgang wa monna re ke monna nna nka se go iše letsogo mare ke tlile le mosadi wa bolele le wena. Mosadi o le mmotšišitše gore wa o tlogela ngwana o mo tlogela le mmago go o dira ngwana o mo diretše mmago goba o titiretše yena na. A sanke a fetola mo ile gore ba ile ba mo iša letsogo gore ba mmetha ge ba fetša go mmetha o dutše ge ba fetša go mmetha kore ka bona gore o kwa bohloko e ba sena go tsamaya re tšere di tšeang ra mothoba ke na le mmatswale. Ge re mothoba ya ba le gore jwale nna re kwana le ntho le ena a e dirang ba leng ka mo lapeng ya ba gore nna le mmatswale re kwana le ntho yena a e dirang ya go tšhabela ngwana. So re ile go fetša go mothoba a wa fetša 2 weeks ya ba tlogetše ngwana gape. Tšatši la boang ka mora gare ke tlo go biletša maphodisa a re o ka no a bitša ke a tšhabe. So ke ntho ile gore ke ile ka bona gore o na le bothata ga a sa itira o ba kgona go tloga ka mo gae bošego a dule ka mo moraga ga motse ke ka sekgweng a dule mo go fitlhelela gore o kwa bana ba re bone moketekete a dutse kae a dule ka nako wena a ipotsang o tlotla. Tšatši le lengwe ile a tla ka gae a tšea ngwana a ro tšea ngwana go mmage ka rela mmage ka re motho ka mokgwa a dirang ka gona a re monotlelele a se ka tswa ka mo ntlong. Yo motho la o ile a thoga lebati a tšea ngwana ke bolela ka nako ya bo 3 ya masa 3-2 ya masa a tswa ka yona tselela ya ka leswiswing e le gore le nne ke tshwere founu nka se tswe ka yona le monna ga a tshwere founu a ka se tswe ka yona. O tswile le ngwanola a tsamaya a ya ko ga bo papa go ngwana. Okay ga ile ga bo papa go ngwana ka rega mmatswale ka re bjale ga ile so re dira jwang a re mo lateleng ra tsamaya le mogala ba ka koloi ya mogala ba ka ra ya kwa re fihla kwa re kreile o ka re na se ba fihla moo ra wela morago ge re wela morago a šala etla bosasa ba tsoga ba motliša. So ba ra ba butšha ba bo papa go ngwana ra ba butšha gore jwale ka baka la gore motho o tlile wa ile se a mmuša le bona bošego boo ba re bona e ba boifa so bane o bona gore a robale. Okay o robetše go tloga mowe a zanke ra hlo re sa mošala morago gore why o sa tlhokomele ngwana o ba tlogela ngwana a tlhokomela ke nna a tlhokomela ke mmatswalage. La mafelelo ke ile ka be ka moraya ka re go sa tlhosanya ka ngwano nna re fe yena re mo tlhokomele ka already ra mo tlhokomela a tšheka re ke le fa yena ga reng ka re go a tshwana o mo tlhokomele. So gore o na le bothata ene go na le yona mpia tšeo tše ding ka mo gae go na le nngwe e seng eo ya go tswa letlhapa a ene bothata le ene go na le nngwe e le gore e khuile lastengnyana beke ya go feta o ba sa a e mo dumela tsena ka jarateng batho ka moka ba ka tsena mare go tsena yena ya kwata ka nnete
gore o tsena a tshwere something sa go e betha go laetša gore a e monyake. So last thing ena re tsogile re kry-ile le gore e hwile, so gona mo e shaka mo go a botika ke be ke re ke tlo e hlalosa ya mpia ya gore no mpia tše ka mo ga e beletše pedi, so e le beletše pedi e wana a sekgale e hwile engwe yona e hwileng ye ge o a tsena ka mo jareteng ebile be mothoma a sa ba tsena ka mo jareteng a sa etla o bontšha re ya mokwa ka monkgo be mo go bula ka re ka mo jala ka meno go bontšha gore maybe ga e sa bona motho nne nke o ishe ka mo go kgaetšedi aka ka mo o kae ngwaneso o ne mengwaga mekae 19 na 19 years 1990 why o tlogetse sekolo bolela le nna ngwanaka why o tlogetse sekolo o tlogetse ka grade mang grade 10 ka grade 10 o bona re bošaletše ke 2 years fela gore o fetse o ile wa tekwa jwang ge ngwana ga go a tlhokofala maikutlo a gago go diregileng ka wena o tekwele jwang ge o botswa gore ngwana ga go tlhokofetše kule bohloko o kole bohloko ba bolela gore after o fetša go tlhokofalela ke ngwana o sa tsamaya gape o nyaka o mongwe gape ditsela tša gago ngwana ka ke tša go nyaka o mongwe ka gore ge ngwana a sa nyake ngwana e ba ngwana ka gae a theeletša batswadi a latela melao ya batswadi a tsena sekolo ge thaka tša gago di ya sekolong wena o ya kae ke dula ka gae o dula ka gae papa ngwana gago ba boyfriend ya gago ya go ndwa le tsena sekolo yona o le tlogetše le ba babedi le rata digwara ne gore le bone o ka re sekolo se le senyetša nako se a le ditela sekolo kore ge le theditše bommemo ke nako e lena nkebeng le tipsina ka digwara yesese ke rata go bontšha gore dimpia tše kapa mpia ye e leng ka lapeng la mme e ne le mathata a mantši and then go ka diragala gore ba ka re ge ba e bolaya ya ba gore ba hlaba o mongwe ka mo gae a tlhokofala ngwana wo ga a gabotsa se yena man ya wa bana malome ka kapa o ne bothata pele ngwana a hlokofala ba re bo sa monyake ke kwele gabotse why bo sa nyake ngwana gago papa go ngwana gago go ba boyfriend ya gago e be e gana o etla le yena and then ge o be o etla o nnoši ba be ba sa go botšiša gore ngwana o kae o mo tlogetše le mang ka gore ke kwešiša gore go njwa le ge ke ne le ngwana le motho nka se no dumela gore a no phela a etla go nna a nnoši o swantse a tle le ngwana a rena a kere papa ge o be a reng go o no dula o etla o nnoši nna sa re selo sesiwe ba re bo sa nyake ngwana bo ka re o ka mmolaya bo ka re o ka moja ka meno bo moria ngwana gaetšedi a ke re o nyaka re go thuše ngwana o bo moria eng ke eng ento mpe ye wena o gopolang o mo dirile yona sesi ke eng ento mpe ye o gopolang o dirile ngwana
magagešo ngwane o bolaile keng ngwana o bolaile ke go hloka letswele la mmage le go hloka dijo tše di swanetšeng tša leseia o santše a tšee maekarabelo mabapi le tabeng ya ngwano ebe be a re ga mo fa letswele a lla a mo fe letswele o bone a mo tloge a mo swara so a lebelela kua a ntebella ke mmotse ke re fa ngwana letswele a no mmeela kua ngwana o tla lla ke tla be nna ka o mo tšea ka mo gomotse nko iše ka ko sesi ba go botšišitše gore lehula ngwana le go swere bang gore le go swere bohloko wa ile go swere bohloko e le gore wena ngwana bo o sa nyake go mo ješa bo o sa nyake go mo fa letswele bo o sa nyake go ba le yena ke eng go kuša bohloko ka gore morwalo wa gago o imologile se se ngwana ga go bolaile keng wena ga o tšhabe maphodisa wena ga o tšhabe motho wena ga o kgalemwe wena o lesa sekolo wena o phela ka mokgwa o nyakang mara go o swere ke tlala o tla ka gae a o reke bupi fela o ne monna le hlokofaletše ke ngwana o e leng gore lena le le ba babedi nkebe le thušane go fepa ngwano nako le ria ngwano bokoko be ba se gona bo malome be ba se gona be le ne le nnoši le ba babedi se se ngwana gago o bolaile keng ga itse diaka ke re ba le mo radiong re ka se no napa re gomola e no bolela gore wena o tseba a bolaile keng a re hlokile metsi o bolela ka mmeleke o wena o ne le ona wa e bo o sa mo fona so wena o nyaka go mpotša gore ka mokgwa o bolelang wena ke wena o rileng gore ngwana wa gwe a ke re o hlokile metsi ene metsi ya mo go wena so go motima metsi gore a re wa mmolamsa ngwana re molata a ituletše kgole mosadi ga a namela mpete a tsenela thobalano ntle le go itšhireletša ebile a sa sepele a ya go hlaba go se ne mo a neng le prevention gona gore o applyela ngwana ene o ka se applyele ngwana o e leng gore wena o le mmage ga o tlo boa wa senyake go mo fepa wena ba go godišitše ba go file maswi ba go file metsi ba go file dilo ka moka o na le tšona dilo tšeo ngwana go ntšwa lebile o hlokofetše wena o sa nyake go mo fa dilo tšeo di leng gona go ntšwa le o hlokofetše o re lehula gage le go swere bohloko but ke wena o ganeditše ngwana ka mmeleke a o kgalemiwe wena o a kgang wena ka nako nngwe o ka fela o ipotšiša gore di-boyfriend re fa ke eng maele a re a fang bana ba re dulang le bona because ke ne nneta gore ge motho ke ne le ngwana le yena malome ka kapa le nna ke santse ke babe ke gore ngwana ka aje santse ke babe ke gore ngwana ka nyane santse ke nka senyake go bona ngwana ka sokola ka lebaka la ge ke kgatla ka ge ke ne le mmage mo wena o hloka kgopela modimo tshwarele wena e iše ka mo go mama ka mo mama ge e be le bona ngwano a sa fe ngwana mmeleke wa ile na le baka ga e be le sa no kokotletša la reka thini le ge ka ba e tela fa ngwano maso ngwana ba bolae ke go hloka metsi mmeleng lena ka ga e le gona thini kokwa ge o ile a e reka ebile e seng e one e ka no ba tše tharo but o ile a tšholla sebaka se se telele ngwana mo le gore kokwa o ile a nagana le go mmiša tleliniking ba morela ba re a mmiše sepetlele ga a fitlha sepetlele ke mo ba moretšeng ba re ngwano ga a ne metsi mo mmeleng so ba morobadišitše and then
o ka re o robetse letšatši le le tee gore a mabedi so la boraro ke ga a tlo tlhokofala and then tabeng ya tata go ngwanoo a se motho o a telela kore o telela kudu-kudu mo e le gore le ba gabo ba re le bona ba motšhaba ene ke ngwana ba re wa ba betha le ena ga mmogo le ena o ne a mmeta cause tšatši leng ke gopela nna ne ke le ntlong o ka re Mmatswale na le gona le ramogolo wa bana ba le gona a ke tsore ke mangatlileng a rela re ngwana wa bolawa kwa tseleng motho wa mmolai ke ile ka be ka tšea koloi ya Mokgalabe ka tsamaya o ka re ke tsamaile le Mmatswale re ya koo ba re motho wa bolawa ge re fitlha koo ra kry-a le gore o tletse mphakathi o tšhabile mošimenyane o tšhabile ge re fitlha re kry-a o walla o na le mphakathi wa thoma wa botšiša o thoma go nyaka go sola Mmatswale so nna ka ba raya ka re Mmatswale la mosola ka phošo ka baka la gore ke gala a gala and Mmatswale wa iperekela a ka se phela a šeditše motho le gore ko mogolo o kgona go itlhokomela a ka se mo tlamelele le nna nka se pale ko dira dilo tša ka re tlamelela yena ke ile ka mo tšea ka mo fakela ka re ga koloi ka tsamaya gwa šala Mmatswale aka diaparo tša ga di gona ntlong diaparo tša ga di tletše naga di tletše ka mokamo diaparo tša gage Mmatswale ka o ile a šala nna ka tsamaya le ena ka koloi ka ya le ena ntlong Mmatswale ka a šala a tsamaye a ya koo ba reng ba tšeme ba dula gona ba nyaka diaparo o tlile le tše fionyana diaparo tša gage a robala ntlong o ile a ba a sepela le lona tšatši leo a boelela koo go mothong yena papa go ngwana gage o okay bušetša ka mo go a buti ka ngwana wa gešo before to ba le ngwana a se gore mohlomong re no e tlogeletše ntše re le gona re bona be ke le gona ke le kgausi be re kgale maranto wa bona re tsela ye o itulang ye gape o applyela ngwana and then a re tse gore ne after ngwana e ba gona o tlo mo hlokomela na alright o paletše mantšwa mohuto ngwana o bile gona ngwana ga e ba gona ntše a tseba gore ne mošimane o bile ba re ba molata le sekolo gape nako ba sa kena sekolo ba re ba kgone go tshela terata sekolong a molatelela ka mo sekolong nna ke re ge ke ne le tlhaloganyo ntene ke tswela le boyfriend e ntire ka mokgwa ebile mpakelela matlho ma teachere le bana ba sekolo nka tswela pele ka felentse ke tswela pele le yena na alright o ka botsa batswadi ba police station ka baka la gago polelo e tswa go wena nna nka se go tšela matsapa ka police station ba ka re ne monga ditaba ena o reng and then o fitlha ko wa re tšholola re o reng motho batho ba dulang le bona kore o ya go bona ge sa bona ba lapa ba lapisa ke ena a sepele kore mošimanyana a ba lape a morake ga kry-a o mongwe o campa ko go yena ko le ena a tla ba lapa a fetša go lapa kore ke motho wa batho ga dule poleke tee be le mišitše letsogo kere okay go na le ngwese o ka re e lebetse moragonyana e ka ramogolo wa bana baka ramogolo wa bana baka ka lapeng ke ena a sa boleišeng batho ofe wo okay so a ke tse gore bothata ke eng le nna le ena a re sa boledišana a le boledišane re no fetana ka lapeng re no fetana ene tsa go nkoša botlhoko ngwana gage o dula ga gabo yena ke motho wa mmereko mmage ke motho wa mmereko ngwana gage o šala le nna ngwana gage ke mo direla ntho nngwe le nngwe so ka mogolo gore a re kwane ka gona kore mo go yena a ke tse gore motlho mongwe e ba gore nna ke tshwenya ngwana gage go ba jwang a re boledišane a boleiše ngwana gabo ngwanyana a boledišeo a boleiše ngwana gabo wa mošimenyana o ra monna gago o gona bana ba Mmatswale iša ka mo go ramogolo ka mo papa mathata lena ke eng le sa bolediše batho ka gae le dula le bona ebile ba le tlhokomelela bana a kere like e re ke thome ka go ala ka mokgwatse ke tlhalositse ka gona ka mokgwa ke tharatherileng ka gona motho wa mohuto ke ile ka bona gore ne motho wa mohuto a se bele gore ka tlhoko sa re wa mmoledisa o sa re ditaba le ena ga a boledišeng alright ya bobedi o sekhwide sa rena ke felentse ke ba le kgopola gore ne ga ne le monna wa gage mohlomong go na le tšele gore ne o mmotša tšona
gore ne motho moso ga a shapo motho moso ga a shapo motho moso ga a right mapele wo o botsa monna gage o ba monna gage o botsa ena nna ka kgopolo ya ke ra gona e go botsa gore wo o botsa monna gage go ba monna gage o botsa ena e mpotsa gore ne o mohlomong ke ena a botsa monna gage ka re nna ena ra boledišana go ne bothata wena le monna gage ee ra boledišana mo e leng gore ne ga a nwele gore ke tle gore ne go ne le probleme mohlomong ko kry ke monaganela ga a nwele o ne le go bolela gore ya ebile le mmago nthabeleng ga le mmago mammanto ga e rate ga a rateng o kry mohlomong go ne le a kry taba e tla ka e nngwe and then ge ntse re le busy re bolela ka eo ga a nwele mauala o kry a tlhalosa gore na ebile le mmago mammanto ga e rate nna wale ke ne ke noši ke ne le go gopola gore o wa e monno o le kgono o nwele uala kgono o bolela ntwa gore le gore mara ge go sa nowa mauala ntwa a e bolelwe that is why o feditse o bona gore ka kgaogana solution ke gore o se kwa tlo sa bolediša o gore go se kwa tlo go sa ba le dipolelo dintwa tše dintši okay ka re a ka so fetšene monno wa gešo o ile a ba le tseka sa gage mo e le gore ke tseba mmereko wa tseba gore ke tseba mmereko šitse ke ile ka motsentšha company en Pretoria ke mo tšea mo gae mo go bontšha gore ke na le lerato for ena bile ke sa tsebe gore ne ka ngwago mo o tla tlogane le selo mohlomong tla bile gore ne seo ke se dira ka taba gore ke bona gore ne o tlo ba le itse pele ke no re ka re ke ngwana gešo ke se ka kry-a ke mo kšhelela ka ntle disira ke mo dire tša di-security ke mo tsentšhe company o ka re gabedi and then o ile a re go kry-a ditseka tšeo ka re monata re ke kgopela gore ne re thome business a re ne mapele ke sa phetha dilo tšaka oright ka se mo felele pelo ka re gore motho mo le mone mabaka gage ile a fitlha mo le gore ne ke a bona gore ne wala mo go sa phediwe mabaka e no ba tša go no senya ditšhelete ka re right nka dime 40,000 ke thome a business and then first job ke tla thoma go patela tšhelete ga nyana ga nyana o ile a emelela gana a re no nka se go adime tšhelete eo mara gomme ke a gopola gore ne motho o ne le mosadi ge mošomo ga mmoja taba ya mohuto a ka re e awa mara monno o bolela nnete dira ka mokgwa gore bona gore go tla diregala eng ka bona o ka re ne mohlomong se ke mmojang sone mmuti wa mmotsa gone ka mokgwa mongwe a ke tse gore ena ga mmotsa re e dira ka mokgwa gore mohlomong wa e gane tša tabeo a ke tse gore felela ka ene ke bone o emišitša letsogo ka mo ya e bolelang ya business ke a e tseba mara ya gore yena business yeo e tlile ka gore a kgopela mogala wa ka gore a maadime 40,000 yeo a ke e tsebe nna yeo ba ntlhaloseditseng yona e le mogala wa ka o ntlhaloseditse gore ke rekile re naganne go dira business la abuti wa ka ke rekile material gore re kgone go thoma business okay material ba o rekile ba dira business ba se e fetše so ba seng ba e fetša a ke se re go feletše kae and then ga re nna mohlomong go na le se nna ke se botša mogala wa ka and then gore a se ka mo thuša wa mmaka tša ka baka la gore la mathomo-tsomage mogala wa ka a tlo kry-a ditseka tša gage o thomile ka go thuša yena pele ka go thuša batho ka moka a le toropong a bajwa rang mogolo wa bana baka a thoma ka go thuša yena right go lokile ke rata kore ke tloga ke duma ke tse gore na re ka idea jwang gore re thušaneng tabe gore ka 10 pass re tšeeng ba theeletše ke nyaka go bontšha dilo tše dingwe mo mama a ba bolele go bolela nna jwale mama ke no se tsebe gore ka tlhago ya gago o no ba boi goba ba go potile ka phefong gore dilo tša lapa la gago o seke wa ba too much mo go tšona go lwa jwale ka motswadi gore dilo tša lapa la ka di swanetše di sepele ga botse na ke kgopela gore go tloga gone jwale lapa la gago nke le go babe go feta tekano bana ba gago ke ba gago ke kwele abuti a re go ne le dilo tše le kgonang go di bolela le moratho wa gage yena a se di tsebe gabotse mola e le o mogolo bana ke ba gago ka moka mama wa belegile ke nagana gore o ba belegile o ba rata le ge ngwana di sa motsogele e sa le ngwana a gago ke abuti a bona mo feng position ya gage le ga a se ne tšhelete mara mmono wa gage o bohlokwa go ba gona ga gage go bohlokwa
go tseba ga gage go bohlokwa ga se gore ge motho a hlaka le kgone gora gore le go sa ka no tsoga o kore o tlo hlaka bophelo ba ge ka moka bophelo bo tseba ke modimo a ka no tsoga a tsogile go sasa then a tla thoma le balla dipataka gore be le sa ntlhokomele sa ntse serious le sa ntse jwang la tla bua ya ba o ka re o le tsošetša ditshele abuti whatever ye o thušitše ngwana mmago ka yona go mo tsentša di-company go mo direla di-security o be o e dira ka lerato a go kolote ene lerato le wena o neng le lona moratho wa gago a ka se tsogile a bile le lona la go lekana le la gago kapa la go swana le la gago o mo thušitše ka lerato ke ngwana mmago o be o duma o ka re le yena e ka ba le sogana a bereka a ba ga botse mo bophelong ga a go kolote selo ge a ne le sa gage a go thuša leboga ga a sa go thuše amogela gore ga a nyake go nthuša ka baka la gore go se amogele gore a nyake go nthuša ke gona mo e leng gore o tlo fetša o e ba le sekgopinyana se se rileng gore nna ke ile ka mo direla 1 2 3 4 mara go nwa le yena o gana go nthuša ka 1 2 3 4 tseba gore bana ba motho ka dipelo le kwelo bohloko ga re swane ke batho ba bantši ba e leng gore o ka kgona go ba thuša mara tšatši le wena o neng matata bona ba palela ko go thušane thušo ba ne le yona kgaetšedi aka o kgowa whether gone ntwe ba e berekiša mo go wena goba ga ba e berekiše o kgowa o sa lo monnyane kudu gore o ka biniša batho ba ba ka mogageno ka loto le le teng o sa lo monnyane kudu gore wena mo wena o leng gona o ka nyaka go no dula o sametše motho wa monna o sa lo monnyane e ba ngwana go njwale o bile le ngwana o tepolaetše yena wena ge e ka ba ngwana wa gago wo wena o beng o sa morate ebile o mmolaileng wena e be e le wa mafelelo o tlhokofetše o sa hletla le gohle mo o sa kitima le banna o sa godimo lefase o sa godimo lefase wo o tlang go modia gape o tlo mo fa lerato le lefe le o paletšeng ko go lefa wa mathomo o sa lo monnyane kudu kore ngwana 19 years ke ngwana se rathana segotlane man se e leng gore o ka nyaka gore batho ba ka moka ga bona ba kwe ka wena ka gageno o letše katara bo a buta go ba bina o letše katara mmago a bina ge mmago a fetša go bina o ye monneng ija ke dihlong a o ithate ene ge o sa ithate o nagana re batho ba bageno ba ba swantše ba go rate ka rato le lefe le wena o seneng le lona for wena e ba ngwana gešo ngwago o tlang ke duma o ka re o ka ba le pelo ngwago o tlang wa boela sekolong mengwaga e sa go dumelela mmago o tlo robala ba ba tlo ya malapeng a bona o tlo sha le o hlaka o bereka ka o tšhabile sekolo o sa le ngwana o phela bophelo bo bofe o sa le ngwana ke nyaka go no go botsa ntwe tee fela ya gore wa bona gore wo mo botsana jwang o no ba fitinyana ga botse banna ba tlo go usa ngwanaka banna ba tlo go šomiša ge ba fetša ba go kgafola jwale ka tšhepisa go tlhoka sukiri ba go tšholola jwale ka metsa ba hlapileng ka ona banna ga ba ne nako go raloka ge o tekanegile terateng o titirile morena Jesu o dutse godimo ga sefapano ba go bapola a ba tlo ba le nako a gago ba sa tlo go fa bana ba go tlogela ka baka la bokgowa ba gago le kwelo bohloko wa tšwela pele wa gana go nyantšha bana ba tlhokofala go tshwana le wa mathomo wa tlhokofetšeng nna o tlo re letšetša katara rabina ngwago o tlang o ye sekolong o ye go tekagela future ya gago banna ba ka se go thuše ka selo monna o tlo no robala le yena ge o fetša go ima a ya go robala le o mongwe wena wa šala o imile
wa belega ngwana a ya go robala le ba bangwe wena wa shalo. That is why o be o palela ko go nyantšha ngwana gago, o be o palela ko go fa ngwana gago lerato ka baka la gore ngwana o be ya go disturba. A kere wena o nyaka go no dula o sa metse lesogana gape o sa le ngwana fo bophelo bo wena o nyakang go bophela. O nyaka go bolaya mmago wena. Wa tseba re ditiro tše tša gago bophelo bo o bophelang o fokotša matšatši a mokgekolo a bophelo, o mo fokoletša matšatši, o mo tsentšha malwetši a di-high blood, o mo tlolola malwetši a dipelo. Ga a ka tlhokofala o tlo kgona go šala o phela jwang le ba. Go njwale ke a buta go motho ebile go hlapile diatla a sa go bolediša ka baka la gore o kgowa o a mo fetola. Batho ba kengwanaka ba go kgalema ka baka la gore ba go rata, ba kwa bohloko ka bophelo bo bo phelang ka baka la gore ba go rata. E ba ngwana mejolo ga e thome ka wena ngwanaka. Batho ba ba bona mo lefaseng ka moka ga bona ba ratane, go ratana go thome ka wena. O te kgeilela bophelo, wa bo bona bophelo ba gago bo swere jwale ka pampiri wa bo kgeila. Ene nako ge e senyega go senyega ya gago, batho ba ke ba phetse maphelo a bona ba feditše bile ba sa phela sa lo monnyane thata. E ba ngwana o hlomphe ka gae, o tsebe abuti, o tsebe mama, o tsebe mogadibo, o tsebe sese. Tlogela go tšea lerato la gago o le investe ko di-boyfriendeng. Di-boyfriend a di ne mogola. Thakana tša gago di lwela go tekagela maphelo, di ya dikolong, di ya tetsotsoropa, di ya sele. Wena o no kgetha go tlogela sekolo. Nnete fela gore o kgone go kitima le masogana, o sa disturbe ke selo. Bophelo bo o bo phelang ke ba gago. Re ka no bolela ka mokgwa re ka ratang. Mafelong choice ke ya gago gore na wena o nyaka go ba eng mo bophelong, o nyaka go dirang ka bophelo ba gago. Ge o bo kgeila o te rathaganya, te rathaganye o te kanege, banna ba tipsine ka wena ba go fetše. O ka se be o monnyane so ngwanaka, bošego bo bongwe le bo bongwe wena o atšwa. Boyfriend ya go rathaganya ba go laitša ka gare ga dikoloi ba go iša gae, mantši bo a o boela go yena. Gane go robetše o ne o noši go diagalang ka wena. Wena o nyaka gore go phetoga o thitše monna, wena. Ngwanaka o re kweša bohloko. Ke picture šetše o le ngwanaka o le ka mokgwa o leng ka gona gore nke be ke te kwa jwang. Ke go kgalema jwale ka motswadi. Boela morago. Bobotsana bo ba gago, mmijano mo botsana modimo a go fileng wona. Ge e ka ba kuona go hlakantšha tlhogo, o tlo go bolaiša. Makoti, ke bona ga botse gore o rata lapa la mmatswalago kudu. O dira mmereko mo botse wa go hlokomela ramogolo ngwana. Ene seo se bontšha gore o rata ramogolo wa bana ba gago. Ge nke bo o sa rata ramogolo wa bana ba gago, bo o ka se rate ngwana a gage. O dira mmereko mo botse wa go bolaya ke pelo ya gore lapa la mmatswalago le ya gege. O seke wa boela morago. Tšwela pele o ba age, o tšwele pele o ba rapelle le go ba rapediša. Dipolelo di tlo ba gona, ditshele di tlo ba gona, dintwa ke tša bana ba motho di tlo ba gona. Se ke nyakang gore o se dire ke gore o kgaleme monna gago ga e ya mola go a buta ge mola ye staraga. Ene o moage gore ge mmatswale a le bitša a le fa polelo ye e leng gore e hloka gore wo a be gona le bona a se gona, botša monna gago gore ho bitša ramogolo a bana. Ebe yena a tlang go re kweša taba ye, re kwe gore na yena o nagana eng. Ga se gore ge motho a kgonane le dipereko go ra gore o bohlale. Go ne le gore o ka ba le tšhelete mara wa kry-a ditlhaloganyo tša gago di no ikela kua. Tšhelete ga e tsamaišane le bohlale.
ge motho a le bohlale o no ba bohlale ka hlago whether o na le tšhelete ga ane tšhelete o se ke wa dumela mmatswala go kapa monna gago ba tšea diphetho ka lapeng monno a se gona ko mogolo mo feng setulo sa gage sa bogolo a se enjoying a tipsine ka sona ge monna gago a re taba ke sekete ka mo gae mmotšiše gore marara mogolo le mmoditše na phetolo ya gage ge e ka ba ya lenyatšo kapa ya ba ye e sa go kgotsofatšeng ke monna gago mmotše gore ga go diriwe ka mokgowe and then badimo ba lapa le o nyetsweng ka go lona ba tlo go godiša ba tlo go lokišetša motse ba tlo go agela motse prof ka mo be ke se tlo ke sa nyaka gore ba bolele ka mo unless ba araba ye wena o ba botšišang ka mo a ke sa nyaka selo ka mo go bona ka mo ka mo a go bolele motho unless ba bolela ba araba yeo ba botšišang ka mo a ba sa bolela selo ke feditše ka bona prof a ke go leboga malome ka kapa ba family le tlile fa le tlo nyaka thušo sa mathomo sa ntše le be le nnete le biditše maphodisa a tlile ka petrola bona ba tlile ba tlogetše mebereko e mengwe ba ile ge ba fihla ba khwetša gore seemo ke nnete se a hlobaetša ba lekile go thuša ngwana ba le kgalemetše ngwana ge maphodisa a furalla ya kua lena le a papatletša a le nnete a le nayo next a le nayo le ka se bitše batho ba molao gore ba tle ba le kgalemele ngwana ge ba fetša go kgalema ngwana lena le a thoma lena le papatletša mo la ba kgalemileng gona le ria gore ngwana mose a bone o kare se le be le sirile ga se selo le kgalema ngwana le mokwela bohloko mara le bona re bophelo ba ngwana bo kotsing bana ba banyana ba reipa gone jwana batho ba atimela ngwana o sepela mašego ngwana o sepela le banna le nyaka go mogala mara le mogala mo e leng gore ge le bitša batho ba ba right ba ba swanetšeng go tla go mogala lena ge ba sepela mo le tsamaya le re a wa ngwana ka humola ba la ba re selo a wa ngwana ka humola ba la ba re selo a go negalo mo batswadi baka le go baditše ngwano le ria ngwano gore a rie dilo tše e seng right sesi wena o santse o boele sekolong ga go pala go boela sekolong straight di abete di gona o swantse o ye ya gago ya gore o tlo o dula o lebelele monna o ka se kgone banna re nyaka basadi ba e leng gore ba eme gabotse re nyaka basadi ba e leng gore ba ka re tšwela mogola ka se sengwe mo bophelong a re kgatle ke gore mosadi re noa le yena le go geng ge re boa mo re rene mosadi re re ke lona le thabo lona leo ke lona le nna re le nyakang a go bualo mo go rena nto mathoma o tsebe motho baneng ke monna wena o no bona sebopego sa motho wa no rawa ke monna go lokile go njo le ngwana gago o khwetse nto e leng gore nke be se ya mmalae wena o le mmageng nke bo mo file se ngwana a beng a senyaka o swanetse o thietse kokwago o thietse malome ago o thietse mama shwena mo nto a gago ya gore wena ga o thietse wena ga o kwe motho wena ga o tšhabe maphodisa wena o no ba motho a se yona and a se boloi ke wena o hloka thušo ka lebaka la gore behavior ya gago ga e gabotse ka mogae mpia e be e nyako go loma ke ngwana o la o nyako e tefeletša ka lebaka la gore o a botšiša gore gane nna ke bolaetšweng taba ngwana malome le ka etšea ganyane ke taba ntho tše tša ka gae tša dinoga tša dimpša tša dingenge ke tša go tlošiwa ene le kgolle a o sa ya go kwa gore ba re mpiela ene bothata go fihle kua gae o e ntšha ka kua gae
re bolela ka bothata bo koko bo bonang ka mahlo a e sa nyakega mpia o ka kua gae ene Makoti wena santse o bolediša ramogolo a bana taba ga go le ramogolo ya go se boledišana ga se yona go njwa le ge monna gola ga go tshwenya o llela go mang ka gore santse o llele go ramogolo a bana ene ramogolo le yena wa tseba ka mo gae ge o ka bona o ka re go o bolela a o kwale ka lebaka la re ga o ne tšhelete ke tše dingwe tše di riang gore motho o ne bona go gela thoko lapa le la mokgekolo le ne le bothata le sa tletše ke dira ene dira di bapala ka mogare ga lapa le ene ba tšetše ba le tšetše advantage ba bona gore nto ngwe le ngwe ba nyakang go e dira ka mogae ba tlo e dira ene ba thomile ka koko gobane le ge le mmontšha gore mola go ne phoso koko re emang lena le leso le hloka go dula fase le kgopelaneng ditshwarelo nto le lwelang ga e gona nakwa lena go tswela pele e emi re šetše dilo tše e leng gore ga di ne mogola morago ene wena se se o bue gae a wa nyalwane a o tlo ketima le banna ba ka moka ba tseba mmele a gago mmele wa mosadi o swanetše go o hlompha ene o kgona go bolela go ne basadi ba ba sa kgoneng go bolela modimo wa ba timileng dipolelo o ne raeta gore ge monna go feria o mmotse gore a ke nyake o ne raeta gore monna ga go bitša re etla ke utle mo go nna gore aowa ke busy ka mo gae o itirile morwalo o dula malapeng a batho ebile ba be ba go rake ba go buše ge ba go buša o a sepela o nyaka o mong monna salo monnyane kudu gore wena o ka dula monneng we o salo monnyanyanyanya gore wena o ka dula monneng wa fepa monna ka thobalano o salo monnyane kudu monna o tla go nyala buang o phela o ne le yena mo gona ba bogadi ba gago ba tla tshepa bang gore ba ne le ngwetsi ye e leng gore e titlišitše go ka hwela ku ba bo monno ba tlo botša bageno ba re goba ge monno a ka tlhagela ke se seng se sempe o ne le yena o tlo botša ba gabo re a se boa ba le maikarabelo a gore wena o ka tla wa emela dipotšišo tše family itlong go go botša tšona ene go no phela ka gore wena ga o kgalwe ke bolwetše nto eo wa e santse o gane go kgalwa o ka gola ka mokgwa o ratang mare o ka se go fetile mmago ka mengwaga o ka se go fetile malomago ka mengwaga ene tše ba go botšang ka tšona wena ga o di tsebe a re gane o ka no dula le batho ba go ba feta a re gane mara seo a se gore ga e sa le bo malome yago Makoti taba gago ya go ganetša monna ka legoga e santše e fele monna gago santše o mmee ka mokgwa wena o nyakang ka gona ka mokgwa wena o nyakang ka gona santše o mmee ka gona ene a re tlo palela ke go thuša mogala ba gago ka lebaka la gore ba re o a nwane motse e sa le furugo a sa tsoga o mo tšiše kua re tle re bone gore mo thuša jwang o ke tlo motšea o ko dula fase le ena ke ne le di-social worker ka kua gae o santse ke ya go nyaka go tseba gore ga botse go diagalang ka yena ngwano go ne le ntho e sepelang mo go yena santse ke tsebe gore ga botse ke eng ntho e mo phušang gore ka mogare ga lapa la gabo a tswe a se ka nyaka go dula sesi ba go betha ba go dirang wa o sa nyaka go dula ka gae baka la gago ke eng sesi mabaka gore se ka dula ka gae ke eng sesi o ne le mabaka a go riang gore se ka dula ka gae lebaka la re o ye monneng ke eng a ke re la gore o se ka dula ka gae a le gona la gore o ye monneng ke eng
salo monnyane tlogela dilo tse o di dirang thietša batswadi ba gago ge ba bolela meleko e leng ka gae koko re tlo tla re tlo le thuša ka ona le malome re tlo mo thuša mara motho wa lapa nako ngwe malome le yena o ne re ga a bona dilo tse ding di riegang ka gae ene o tlo fela re koko wena wa di rata ke nagana gore malome ka kapa re fe ba thieletše nako re ko gore bona ba ka ba fa maele a majwang mara family e nna ntwe ke e bonang mo go family e ne bothata ene ya loišana family le a tshepana makoti ra tshepana wa mo tshepa mokoko ke a mo tshepa pitša ke e tee ka gae ya ke re koko ke tee ke gopelo o bolela ye nngwe šie o ngwanaka o ne le bothata ka ngwana a gage ka gobane o šala le makoti nna nka se re o šala le nna ka re nako ntši ya ke be gona then makoti wa mo apeela wa mo hlatswetša and then yena nako ntši a gona mara ga a boa o tšea ngwano o dula le yena gore a mmotse ntho engwe le engwe e šedileng e direga gore ba šedileng ba bolela ka yena wa bona gore ngwanola le yena o bolela maaka tše dingwe o bolela dinnete tše dingwe o bolela maaka bjale re tlo lwa ka baka la ngwana gomme re mo rata re mo hlokometše ngaka o ka ikarabela ka goreng ngaka so ee ngaka ke monna o oho ene ba ne bothata jwa jwala wo le yena ngwana ga bo yena o a seng gona a nwele le gono ba ne bothata jwa jwala ge ba nwele kore ba ba bogale bo bong and then wo ga a fitlha o tsoša ditshele ka mo lapeng o tlo o bolela dilo kore tše dintši mama e re ke go lemoše something ne dilo tše o di bolelang ke nagana re fetile go tšona abuti ke nyaka go lemoša tshele gore ke eng wa tseba re tshele ke eng ke nnete ye e sa suting motho a e kwang ge motho a bolela nnete ye e sa suting wena e kwagala jwale ka tshele kapa e bitše ga tshele abuti o swanetše a bolele bothata ba gage ke tlo no mosola fela gore na o reng ga a bolela dinnete tše a di swereng fela ga a nwele o swantše a bolele go bohloko mama gore o be o mogolo ka gae ba seke ba wa kry-a o ka re ga ba go tšee serious mola o le o mogolo ka gae a kere e kweša bohloko le nna e ka nkweša bohloko e le nna gore ko o mogolo mara go ne dilo tše dingwe di a ntshela ene o monnyane o ne o dula a le up to date ka baka la goreng mohlomong ka baka la dipereko ke dinnete tše swantšeng a di bolele nnete bothata ba ge kore o di bolela ga a nwele ga a le souba ka nako ngwe swantše a le tšea le bee fase a le botse ene monno o hlalose a ke moemelele o hlalositše gore go ne polelo ye monna wa wo a e boletšeng gore a neng le go e bolela gore ya that is why go le so ka baka la re le mmago mangmang a rate nto eo ene o kry-e le gore wo a tsebe gore wo ga a rate eng ke gona a ekwa ka monna wa wo so prof go tshwana le ge re le bana ba motho kapa o le tšhomi yaka ge go ka ba le sign ya gore mohlomong ke fa mohlala go a tšwelela polelonyana ya gore ka kapa o nyaka mosadi ya moremi wa tseba re ke tlo e lokiša ka goreng nna go kaone ke se ka tlo ke sa bolediša mosadi ya moremi because ge ke bolediša mosadi ya moremi e ba o ka re ke ya monyaka wa ikwešiša ge ke dutse le mosadi ya moremi e ba o ka re ke mo kgopela digwara then go ka gone gore ke keep distance ke se ka tlo ke sa boledišana le mosadi ya moremi gore nna le moremi re kgone go tšwela pele re kwane e no ba buana so dilo tše monno ba reng wa di bolela ke ditshele ke dinnete tše ba ba sa di rateng nnete always ge e fitla mo go motho e sa mosuting e kwagala jwale ka tshele batho baki ba hloka go ba honest to each other batho baki ba hloka gore ba tsebe gore o mogolo ke mang o monnyane ke mang o latela ke mang o latela ke mang o latela ke mang and then o mongwe le o mongwe a fiwe setulo sa gage se se mo swanetseng se mo lekaneng ene batho baki ke bana ba motho ba ka se tsogile ba berekile mebereko wa go swana ba gola di 10,000 ka moka ga bona o mongwe tlo gola 3,000 o mongwe no kry a sa bereke o mongwe a gola jwang mara se se šalang ke gore ke bana ba motho eno ba jwalo malome ka kapa ene ntongwe sa ntseng ba itsebe shi yona
taba ya gore abuti le mogala boao ba seke ba dula fase ba bolela ba ka se tsoge ba thušane gobane ge re le bana ba motho re swanetse re thušaneng ka tšhelete ene ntongwe gape mama santse o e dire santse o hlole tlhotlholetšo ya gore batho ba dule mmogo e be ngata e teng e seka ba o kare ola o nyetse mosadi wale ka gare ga lapa gare sa kwana o nkwešiša e be ntwela gore no bana ba batho ke ba kry-ile ba ratana e re le nna ke ba thuše gore lerato la bona le tswele pele e seka ba gore nna bole ka makoti ge ke fitlhile ka mogare ga lapa ke khosa division godimo ga bana ba motswadi mma go bona le ena ba thoma go dipotšiša gore go riagalaeng so lapa lela ka mola gae gore le nape le šešerekantšha ke because of go na le di-division ka mogare ga lapa le le teng abuti o emiša letsogo ngwana batho ba mane be ke se tlhokisa nyaka re ba bolele prof ngwana wa abuti o ne mengwege mekae o ne bokae ke le 2013 10 years 10 or 11 10 years wa tseba prof ne the reason why ke botšiša ka mengwaga ya ngwana bana ba bolela wa bona ngwana o ne o bolela prof ke gata tabeng ya gore abuti o botšiša ngwana gore ba be ba renkana wa tseba gore banna re ba ba kae ka mo 1 2 3 4 5 banna ga se batho ba go nyakolola dilo tše ba re monno wa dinyakolola go ka no be go diragala gore ba le bona ba bolela ba sa re ba seba o ba no be ba no bolela fela ba te tshwaretse mehlamo then ngwana go a diragala gore e be yena no botsang papa gore mogatša malome ba re so mmane ba re so papa eng ba re so ke bana man I remember kena inore ngwana wa ka ko mogolo ba no re ga tle kua ga ge shukua ga ka no re fitla kua ke kgawana le mmaga ga ka no kra ke ne le mmane ya ge kua ga fitla kua o botsa mmaga jwale ke sontse ke tle ke re mmaga o morumile gore a tla tšee ditaba mo gae e ka se bebuale ene ntongwe e leng gona ngwano ge ba re o go botsa bokhwirikhwiri abuti ke bo bofe bo a go botsang bona o re ba moria ngwano ka mo gae go na le tše e le gore ne o ne le go mpotsa gore ne ge a boa sekolong ngwano wa mfethu ba tsene ka moakong and then ya ba gore ne bao maybe ba rekile pizza so for an example and then ba tsena ka molangwako and then go maaba mofe mara nna nka mmitša ka re ne ka tla go tla kwano o tlo kena ka mo le nna re maybe re bolele something ba bona ka re motlho mo nna ke tlile le selo and then ke mmitša ka more gore re ye ntwe eo la e gore taba e tsamaua ene prof ntwe ba e riang ba na le nna ke a e ria ganno ngwana o hlokomela ke mmane ke boletse ka re mmane o dia mmereko o mo botse ene papa o ya mmerekong e molaleng gore ga a fitlha o swanetse a zame go bonda le ngwana gage kore ke nagana re e molaleng eo ga a tlile o swantse a kuke ngwana gage a bonde le ena a be le ena ba bolele a mo ralokiše a direng kose a mmone o ba a le mmerekong so le seke la loša ke ngwana mogadibo o rate ngwana o la o tswele pele o mo hlokomele wena mane ke ya go rata o dia mmereko mo botse mane wa tseba ke ya go rata re nyaka go fa batheeletše ba leeletšeng a ke se prof batho ba ke nyake ba bolela man nke re mokwe o mfethu o bile le mosadi magweng and then a fella ke mmereko a tla ka gae nna ntse re le magweng tse re sene bothata le gore ne o tlile le mosadi ka gae ke ena ke ngwana ke mosadi ge be re ne le nto go bontšha gore ne re ne le mona ge mfethu a tlile nke go bontšhitše nako ela ba se ne le sente le ka mo potleng bentse re tla magwe re tla le ntong o lengwe re boela morago go sene bothata tše di tlhagile ka morago ke bona gore gabotse mo after sente e leng gona no a re sa bonwa wela ka theeletšang that's why ke re batho ba ke sanya ka ba bolela prof nke le re theeletšeng la bona gone jwale ke 11 o'clock gone jwale o mongwe le o mongwe ka pelong ya gage mo go lena le ba ba theeleditšeng ba le gae ba bolena tswallang buka ya maabane tswallang ya 11 le buleng ya 11 re tsweleng pele ka bophelo ge re tlotlo wa bona go ka re go tsamaya wa tsamaya o lebeletse kua o tlo thijwa mara gore o kgone go bona rena o ya kae o swantse o bule mahlo o lebelele mo o yang mama whether bana ba ba gago ka moka ga bona le bo makoti ka moka
ge e ka ba ile go netse ba go dirileng tsona tša go swara ga botse ke kgopela gore go tšwa boteng ba pelo wa go ba swarele abuti swarela bana ba mmago ka moka ga bona including Makoti le mme sesi o swarele bo abuta go ka moka le bosese ya go ke re ngwanaka o swarele le mama o ye sekolong digwara di a di ba ngwanaka Makoti o swarele batho ba ka bogadi ba gago ka moka ga bona o tswele pele o ba rate ka mogobeng o ba rata ka gona mara ke tlo no dula ke gatelela taba gore ge e ka ba gone le taba ka gae botšiša mogala ba gago gore na ramogolo a bana o wa itsebanang o reng lešata a le age motse ene ke sa bušeletša ke re tshele ke nnete ye e sa suting o mongwe mo bathong le se ke la loša ke bana papa wo ga a tlile gae mo fentšhantse ya gore a bondeng le ngwana gage tša gore le nagane gore ba se ba lena ba dira eng e tšwang mo go tšona abuti ge ngwana ka baka la bojwana ga a ka no go thoma go botša re mmane so koko so ragadi so mamang tseba gore ke ngwana tšea dilo tšeo di tsene ka mo ditšwe ka mo ke ngwana o bolelela tša bojwana ke duma ba theeletše no a re tšee ba theeletše ene abuti wena ntšha kgopolo ya gore ngwaneno o ne tšhelete a se ya gago ke ya gage e tlogele a re buša gago mahlatse o be le tšhelete ya gago o tswele pele go tla tšwa go yena gore wa go ngathela o ruri ya buang mogadibo segatleng ke abuti ya sokola lena le ne lebele tšeang lebele le šieleng ngwana ka gae mphoro le mofennyane ke ra mogolo wa lena di tlaiša go ka mokana ga tsona di tlo tla go yena mara ge yena a bona le sa mofi ke kgopela gore taba ya gore ngwaneso o ne tšhelete o kry-ile tšhelete a e ntšhe ka kapa mo go yena e tswe 8 onkwešiše sentswele ke boletše ka re ga a mokoloto yena a focus bophelong ba gage o sa ne bophelo abuti o ne diatla o tseba mmereko o tlo kry-a wa gago mara ke maekarabelo a gago abuti gore o tekemakemele ngwaneno go tla tswa go yena gore o nyaka go go thušana ga o ne bua le ke tswene ya re a go leboga ke timile mmae ke gora gore a o sa kwagala that's why ke re batho ba a ke sa nyaka ba bolela prof a ke sa nyaka ba bolela batho ba gabotse is either go bolele wena or re ba theeletšeng a re ba theeletše malome kaka alright motheeletši wa motse community radio gona fa le go 96.3 FM re lenane go la pitšentše kgolo magagešo re na le lapa leo e le go gore ebile mathata a be ba tlile ka ona ga re sa dutse godimo ga ona re godimo ga gore mang a bolediše mang ene a se mathata e leng gore ke a batlišitše mo pitšentše kgolo mo 064-858-2771 064-858-2771 goba o ka romela voice note le tlakaleng la WhatsApp line ya rena ya 064-858-2771 064-858-2771 ge o ka roletša mogala ka mo ka gae ka mo wa bona o šitišega ganela ka letlakaleng la WhatsApp o romele voice note yeo e lego gore o tla be o ntšha maikutlo a gago go yona gomme wona a tla kwagala ka kapa radio gona mo lenanegong la pitšentše kgolo jwale ka Sepedi se re ngwana wo a sa lleng o hwela tharing pitšaše ya kgaba-kgaba ka gare ga yona re inolla lenanego la tharolo ya mathata leo le tlago wena la bobedi le la bone go tloga ka ire ya senyane manthapama gomme re go swaretšitše ke a dumediša batheeletši ba MCRS nna ke nna hlokaina go tswa lefatsheng la Mmanapiane ka mo ke ngwetše ka gare ga fase la Mmanapiane ke peer pressure ka gare ga lapa le ke nyetše if ke mogofu o tlogele at the end of the day o tlo ba o inoši mo lifeng o tlo ba o nnoši mo bophelong ba gago o tlo nyakotla o ikemela 19 years re gopela boele sekolong is not too late gore o ka boela sekolong thuto e bohlokwa thata mo bophelong
boela sekolong bashimanyana o ba beele ka morago. I'm at this age ke leng go yona nna ke ka godimo ga age ya gago 19 ka re go feta ka 2 years or 3 years. Le ge o ka feila sa ikivape sa ngale tsena sekolo se bohlokwa. Bona banna ba tlo go jikela ka moka ka morago o tethega ka nako ra go gopela boela sekolong ke senya ke rialo. Hi malome Kapi le prof. Nna ke nyako bolela le ramogolo wa bana. Ke nyako tseba gore ge ngwana a shale a dula ga gabo ga bommage go kae ka gore ngwana o fepiwa ga bommage. Ka gore ke nnete o tlološanya ka lapeng go eba le dipolelo mara ga ba dula ga bommage mo gombe go tlo ba kaone le bomma ngwana o fepiwa ga magolo a gwe mmele ga mmage. Thank you. ke kwa o ka re motheeletši yo o bolela ntlha e bohlokwa malomeng ka iarabe. Yeah. Awa le a kwa ga o tlo te kwa bole. Gore ke bele ngwana wa ka mo lapeng kwa ga bokua ga gone bophelo bo right mo e leng gore ne bomma ba no phela ba se gona ngwana ile a nyako ba motho a naga mo e leng gore ne ba re tseba monela gore botsa malaetša gore ne gape ngwana šwena o re no phela re mmona mo strateng go shego gare ka mo past 10-11 ra bona gore ne ga botse ngwano o tlo felela strateng batho ba utswa bana batho ba dira eng bana so ko kwa ga kwana le nna re ne kgopela re ne le tšee ngwano a tsene sekolo ko go fitlhelela ebile a tlo go golanyana a eba le tlhaloganyo e tletseng and then moraga mo a ka no tlo bo ke ge ke kwana le ko kwage a wa re dumelelana ka ta ngwana ke tša jere mofa tlo tsena sekolo gae o ga o sa dula le mmage mmaga ke sa dula le yena okay prof no ke nana re kwagetše le motheeletši o tla o re ga bolela a kwa gore sepetše jwa wow yeah. Hi malome Kapi le prof. Nna ke nyako bolela le ramogolo wa bana. wow no e re fitile go yona ka kapa a re tsene mo ye Last statement le ka ntshwarela for di-voice notes tsa di-cow ne. Dumelang malome Kakapa le prof di le kae go a bolelang mo ke Kgothatso from Marapeane ne. Ke theleditse ke le mo toropong. Ke tlo thoma ka ya Ramoholo le Makoti. Pila taba tsa bona a se ntho e ka bakang dintwa e no ba taba tsa gore Ramoholo o nahanela Makoti. Pila bona a se taba tsa gore go na le mathata mo gare ga bona. Ramoholo o no ba a nahanela Makoti, which is wrong. Go ka nahanela motho o tlo fetsa o mo tlhoetse dilo tse e leng gore a di teng. Then as for Koko a tse ntši tse nka di bolelang ka yena. As for ngwana o wa tlohetseng sekolo o ngwana ya tlhokofetseng o ke fila o ka re ana vision ya life o iphelela fela and then o kreile e le gore ko habo ke family e leng gore mama hae a bolele le bo malome ba hae a ba bolele so yena santse a itse gore o nyaka mo bophelong and then because life e ba re ba itirela he le gore yena o tlo ba sa hanana so then e tlo ba bophelo ba hae yes boloi bo teng but then dilo tse dingwe wa ipotsa le rena re ile ko Prof D re na le mathata mara ile a re botsa gore dilo tse dingwe ke tlo le thusa tse dingwe santse o no ipotsa ene ka nnete re ipoditse re ka se phele re blame boloi mo hotle.
ausi wa tlhoetseng sekolo bophelo bo boima ka montle ka mo bophelo bo boima o ne le degree o ne le qualification bophelo so nahana wena o sena le matric o tlo bo bona o buirileng bophelo bo ene bashimana ba busetse selo ba tlo ofa o mong ngwana because wa ba latella. God forbid modimo ha ka hopola mama hao o tlo sala le mang ka hore a utlwelle motho wena ke mang wa tlo phuthang. Na my advice to you ke hore boela sekolong. It doesn't matter your age or na le 19 or bokae ke batho ba bantši ba ba boetseng dikolong ba na le di 20 years mara ka gore ne ba ikemiseditse ba feditse strata ngwaneso a se busetse selo. kgotsong ka khashong ya so ntho nka e fitisang ke hore hantši ka molapeng ntho hantši e ra batho ba bantši ba lo ka molapeng go ka kry-a le gore ka molapeng like o kry-a le gore go nna di-family tse tharo ka molapeng or feta moo e ba matsapa e kry di-family tse tharo o kry-a o le monna o tlisitše mosadi o na le abuti o na le mamang kore o molo mongwe a na le ngwana and then le tlhaganetse ka moo e ba matsapa le fetsa le tlhale sa utlwane so ke ra gore hantši re le batho ra tshwanela go kry-a re kgobokane ka molapeng le one nako e ntšhi a re zameng mme re kwa e teng mara santeno o ikry-ileng go ka ke direla motlhatlhananyana wa gago mola go tlhoma mola then mathata a mantšha ka sebe teng cause ka mokgwa ke utlwang go ba le dipolelo tse dintšhi bana ba lwesa and then taba ngwana o ka e utlwelela everyday lo fetsa le qabane cause ngwana ena a bolela a itse gore o a lwesa ntho ngwe le ngwe le ngwe e kry-ileng o e bolela ka mokgwa e leng ka gona so ke ra gore if makoti o na le maatla a go tswa a tswe stene yena le mogala ba hae and then go tlo nna ka ona ka mokgwa ka re ntse le kgobokane ka mo motseng o moane le tlo phela le qabane e na le matsapa so go na le o ka se ngwetši wa e bea ka mogae e le gore ga o lasbono o nyala mosadi tshwanetse o no tswa stene and then e tlo ba right eo le tlo phela le kwana mara la nna la kgokana mo one le tlo phela lelo ke fetša ke le bjao ke tlhoka ina ka mosiabe ka mo Sanibonani Kakapa no Prof nabalaleli laba lapho abohloka yini ngicela ukukhuluma nentombazane le umntwana lo waka 19 years uyazi ingane yami uma ongathi uhlezi lapho uhlezi khona uzitshela ukuthi ugijimisa abafana yona into right akukho right lokho ngcono nje ukuthi ubuyele esikolweni kusa early mazithi January nawe qala uthi January ngifuna ukuxoxela istory ngencwadi lezo zisabayo uyabona incwadi lo isabayo iyona ephethe impilo yakho amamiliyoni wakho asencwadini okwamanje uyibheke ngale ngaseqaleni uyibona useless hamba nayo uyofika ngale ngasekugcineni uzothola ukuthi kunamamiliyoni ngale kugcineni kwencwadi wasaba incwadi zakho yazi ukuthi usaba amamiliyoni wakho usaba imali yakho usaba konke kwakho isuccess yakho usaba yona iza ngikutshele ukugijimisa abafana kusoze kukusize ngalutho bokuvithiza abafana bekushiya unjalo uyiratha abafuni nokwazi futhi hamba esikoleni mntanamezwa uyofunda uyivule lencwadi futhi ungakhathali yiyo ukuthi nama page angakanani noma ngaba yi120 pages ifunde ngale kugcineni kwayo kunama millions sesi ngoba mawuphika nalempilo oyiphilayo umama uyahamba abobhuti bayahamba abosqueeze bayahamba uyosala uwedwa funda isikolo sesi
Thobela radio motse. Ke interested mo tabeng ya malome o mogolo. Malome o mogolo o thata ba gage ke enga. Ge a gopola gore o nyaketse malome o monnyane mmereko gabedi ya re ga fetso kra ditsaka ya ba gore yena ga sa kry-a selo ebile mohlomong ga ke kwele ga botse o ka re ga sa bereka. Enga ya gage e tlisitswe ke gore ga a kgona go phomella jwale wa ga bongwana o phomeletse. Malome a ska iphetola Kaine le Abele mo e leng gore Kaine o feditse a boleile Abele. Malome a amogele gore o thušitse ngwana mmage gobane jealousy e ba teng ka lebaka la enga, lehloyo le ba teng ka baka la enga. So malome mogolo ga tse enga a ntsha ka mo pelong ya gage a bolele le yena ka boyena gore ya ka nako e tla fihla mo ileng go ema metsi peleng a tla wa gape a ema le yena o tla phomela ka lena matšatši. E ke ikuleng gape engwe ke a mogadibo o e leng gore ba re o ganetsa mogatša gagwe ka mapai. Ge ba ke kwele ga botse mosadi gopola gore mmele o a se wa gago kwa monna o wa gago o ka tenwa ke eng kapa eng mara wa gago monna bjang kapa bjang mmele o kwa gage mo fe ona a o dira ka mokgwa ratang. Then ke leboga ka mokgwa ba tshwareng ka teng ka mogadi ba gago tswela pele ngwanesho tse ntši a ke na le tsona ke ona maele ao ke na le ona hloka ina ka mokwa ke a leboga. Thobela malome ka kapa le Professor Dr. Moremi ka ntlong kgasho kgolo ya MCRS. Ke tamiše gape le baeng ba rena ba bošegong bja lehono. Di kwagetše malome ka kapa di kwagetše kgaetšediake ke ra yena hlokaina wa mengwaga 10 ngwana gešo ke a go kgopela ke a nagana gore mo o leng gona mo le wena o ne le batho ba bagolo ke wena o lego monnyane. Ke kgopela gore go tloga lehono go e tšwa ka mo kgašong tše tša MCRS o ipotše le wena gore o tšhentšhitše o tlogele dilo tše ntši o tlogele le mathaka re ka se go iše felo re na ditšhomi le taba ya gore ba re peer pressure a ke bone peer pressure e nape ba re ka controla motho as long as wena o te tseba gore o ikemišeditše eng bophelong nto e ka se go laole. Ngwana gešo a ke tsebe gore ke eng se se go dirago ka mokgwa please fa ba bagolo tsebe gomme o ipoelele sekolong a bet ke boss ka gobane mengwaga ile ke bone gore go ka ba lekolo se se ka go tšeago ka enako. Ke fetša ke re yalo malome ka kapa le Dr. Moremi le meleng le bošego bo botse gomme le bona bo hlokaina ke be le tshepo ya gore ba thušega bošegong ba lehono a mantši a ke na ona. Ke fetša ke re yalo ke sekhukhuza ka Kgobokwane Newsstand ke re danko. Thobela ntate ka kapa le ntate Moremi. Ngwana mma wa 19 years o Setswana se ga o sa mamele molao wa batsadi ka mamela molao wa mannong. E ya sekolong ngwana mma o kene sekolo thuto a e tlofallwe ba go kgalemela so because ba go rata if ne ba sa go rate ne ba ka seke ba go kgalemela. E ya sekolong o kene sekolo bashimane ba tlo go etsa bolo ba tlo go gata ba kitse ba tlo go etsa mmetse ba iphumula maoto ka wena o la kena iphumula so ikele sekolong
o kene sekolo thuto a e tsofalele ngwana nna. Dumelang ka radiong. Ho bolelang ke Mpudi wa ga Madisa ka Lusaka. Sesi wa tlo go jeng sekolo wa 19 years ko ke a go rapela. Le kgono ke tlo robala ka 12 ke tlo khunama ke tlo rapela ke tlo go rapedisha. Boela sekolong ngwana gesho. O ska tshepa re me butlwa di grapesing o tlo ya kae kae le mmere kwa di grapesing no wa sokodisha. O ka re ke mmere ka o mo o eleng gore like wa sokodisha kore a kenya go botsa maka ke khopela o ye sekolong o sa le o monnyane thata ya sekolong ngwana gesho ya sekolong ka ba gona ba itetleng o ka re ba hlalefile ba go sona le wena go no jwale ke sono fela o ka re motho tla hlobola se o sa apereng sa ka mogare wa maapesha sona ke sono so ke khopela o ye sekolong and then before ya sekolong December se ke be ya fela o tsamaye o ye mo bolukileng ngwana gago o khuna mo mogopele tshwarelo ngwana ga go walla ke sho a robala boroko ene le ene o tlo go ishetša dilo tše mpe ka ge le wena o bo sa mosware ga botse gore a ba hlokofala so ke khopela go ile bitleng la ngwana gago o khuna mo mogopele tshwarelo o se ka re ke ngwana a tsebe selo a dire selo o tla go sepela gore o tlo re molloi ke mang so ke khopela o ye o khuna me bitleng la ngwana gago o mogopele tshwarelo go fetša mogopele tshwarelo January o tsamaye o ye sekolong sese o ngwadishe o kene sekolo nana o tlogele taba di gwara di na mohola di gwara di a go fetša tsona di a tšwela pele di ba gona wena wa fela so please ke kgopela go ye sekolong ngwana gesho ke a leboga. ya prof megala rena e ganne ka rena empa di-voice note ke tšewe di kwagetše ke kwa kudu ba sekametše ka mo go sesi ka mo le abuti ke nyaka go le botša nnete ya gore batheeletše ke batho ba bangwe ba go bolela nnete ya go hloka bana ba phefo ge ba eletša motho ene nnete e ya ga motho ge motho a ka ra go eletša ka maka o ka se tsogile o agegile a go kgonege ene mama ba go hlokomela bana ba gago ba go hlokomela ba go rekela tša go ja ba go rekela mohlagase aowa ekwa ke nna ke itshokolela ba no dira nako ee ke dipotšiša gore kganthi nna ba baka ke ba ba jwang kganthi ba sa babeng ke mmago bona gore a se ka robala ka tlala dipolane gantši dira ke nna alright ba mphošolle ge e le gore ke bolela ba se ka go phošolla ge e ka ba ba reka go ra gore ba oketse nyana ge ba reka 2 kg ba reka 5 kg moroka šiwe ngwaneshu eno e tšea o sepele le yona o fetse ka go ba fa di-phone number nna sa mathomo malome ka kapa sello sa lapa la mathomo ba lla ka noga re santse re o ba thuša ka noga e ba tshwenyang ka gae ke tlo romela bahlanka ba tlo le thuša ka go ntšha meleko e leng gona ka gare ga lapa le dinoga di a tswa ka mokana ga tsona taba ya bobedi ke lenyalo la mama le mokgalabo wa gage ba tla ka gae ra ba thuša ra bona gore lenyalo la mmere le aga jwang le swiswi le ne le swiswi ba gešo le ne dibati a go nto e lokang go lena re santse re le hlapiše re le tloše le swiswi le e leng gore le ya le tshwenya le ne ntwa ene le ka seloše ke ngwana o le boditše malome ka kapa ratantšhang ke ngwana makoti
ngwanola mo swara ga botse o mo thushe gobane motswadi ya gage ga gona o sepetse thusha ngwana o tlo re ga godile ka se go lebale abuti ka ge ngwana a dula le makoti e re ge o ya gae fihlo reke dijo o bitse bana ka makana ga bona o sa tlo sa bitsa wa ga gwa nnoši gobane ga e sware ba geno ga botse ene ba tla se tlhoba sa go hlokomela ngwana ene ngwana o tla hloka go ba le mošaledi le ya go kwana ka taba ya ngwana mpia ke le boditše ka re go sasa e napeitšwe ka gae a re sa inyaka re tla e bereka re bone gore ya bong a re sa inyaka koko re nyaka mpia ga botse a re tlo nyaka mpia monna ya go tswa madi ka gae a inyakege ye nngwe tabaši abuti o hloka go bitša ngwanene o dule fase o bolele le yena gore re tle re kgone go le thuša abuti o boletše taba gore go ne noga go hlatša tšhelete ene o ka re go na le diphapano mabapi le ka gare ga lapa le e leng gore koko o nyetšwe ka go lona jwale ge koko a nyetšwe ka gare ga lapa lela ba re go ne noga sa le etla ka motho go hloka gore tle re ka mantšhe le ba lapa lela re go nyaka go tseba gore bona ge ba ekwa mathata a ga bua leso ba reng ke tlo le thuša kgaetšedi yaka ngwana ga go hloka go berekiwa le wena ba go botša nnete o hloka go ya lebitleng o bolele le yena then dilo tša gago di tlo loka di tlo ba gabotse mara wena o hloka go bona basadi ba leng gona kua ga moremi ba di-social worker nke ba bolele le wena ba go cancela ebile re go hlapiše ebile re go thuše le gore o bone tšwelopele mo bophelong dilo tša gago di tlo loka kudu nna re ile ra tšwa sekolo ka pela re ntšha ke badimo ra gapeletša go boela sese ene go ile go ba buale re boetše le ga buale batho ba makala gore a na moremi o ke yena a ka ngwalang dibuka na re ngwadile dibuka maloba be ke bontšha batho buka o santse o phele bophelo ba gore batho ba makale gore a wo ke yena ka dianto na ka tšatši le lengwe batho santse ba re ge ba go bona o swere certificate ya gago ya matric so ba re a na ngwana o kgonne jwang dira dilo tše e leng gore baloi ba gago ba re ba go naganetše ba go bona o etla ka leano le lengwe ba kry-ile gore o fetogile motho mo le mongwe o ba le diphošo mo bophelong ene ga se gore go one diphošo a se gore o ka palela ko go lokiša diphošo tša gago phoso ngwe le ngwe ye o e dirileng solang ka o phela ngwanaka o kgona go e lokiša loka ba gabotse bophelo bo sa le gona tšwelopele sa le gona mo go wena tše di riagetšeng di fetile re thoma bophelo bo boswa ka gare ga lapa la geno koko se ke se kgopelang ke maekarabelo a lena le lebaka gae gore le tliše ngwano gae a tla kry-e thušo a tla kry-e pholo malome ka kapa ke leboga batheeletši ba motse community radio station ka dikgokaganyong tša leago founu tša ga moremi ke 060 959 0303 060 959 0303 or magagešo ke nyaka ba baneng le di-complain ge o ne le complain mabapi le taba tša ka kua ga moremi go ne se sengwe se se sa go swareng gabotse o no founela difounu tše o tlo gahlana le mmamoremi mo go tšona 071 398 1508 071 398 1508 ge o ne le complain founu yo o ka e founela go tloga forogo ka 8 go fihla late ka 8 ge 8 ya bošego e tšhaile mo founung ye ga o tlo mo kry-ya gobane o swanetše go lebelela tša ka lapeng bana ba tlabe ba monyaka le nna moroka ke tlabe ke hloka nako ya gage
079 170 9862 ke nomoro ya ka ngaka mphauneleng go yona 079 170 9862 magageshu ke lebogile kudu malome ka kapa nna ke thabile go feta go thaba ge ke kgonne gore ke tle le golle ke tle ke thushe leloko le ke ne le lena maitshepišo ko gore ba tla re šala morago ra bona re go tloga mo re iša kae ba kgone go fola ka lapeng go be le khutso ke a leboga ka nnete moroka re leboga motheletši wa motse community radio gona fela go 96 number 3 FM ge ile tša pitšentše kgolo dinomoro ke 0660 sepedi se re ngwana wo a sa lleng o hwela tharing pitšaše e ya kgabakgaba ka gare ga yona re inolla lenanego la tharolo ya mathata leo le tlago wena la bobedi le la bone go tloga ka ere ya senyane manthapama gomme re go swaretšitše ke a dumediša batheeletši ba MCRS nna ke nna tlhokaina go tswa lefatsheng la Mmanapiane ka mo ke ngwetši ka gare ga fase la Mmanapiane ka gare ga lapa le ke nyetšweng ka gare ga lona mmatswala ka le ena a nyetšweng ka gare ga lona ba monyaletšeng lapa a go bophelo re tsenetše ke sera ka lapeng sera seo se re tsenetšeng bana ba mmatswalaka o na le thari e le gore e ka ba 10 mara ka moka ga bona go šetše 6 ka lapeng